sei o tātou a mata fōre nifo. Tipai no le lefu, lefu, le lefu, lefu. Ma le fo i atu o le pala pala i le pala pala. O le tapo inga, whale ainga le suafa le Tamā, le alo, ma le anganga paia. Sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngau ngau. Sa ufitia fo i le moana i le pou liuli. Na whengai ai fo i le anganga o le atua i le whongatai. Ua whetalai atu le atua i a malama lama. Ona malama lama ai lea. Amen. Le atua pa iai. E lei se si atua mātou te iroa ua na o oe. O i tu aso le pōngi sā. I tu aso le numi ma le ngau ngau wha le whātua tua. Mātou te mo mi ailu wa nganga pa ia. Ina ia mā fola fola. Whātumu ma wha lava ilo mātou ngau ngau. Ma ia e whetalai mai ia malama lama whina ngalo pōngi sā ma mawhatia. Ma futa mai ia mo le mātou tāpua i ngā whare ainga ni nei a fiafi. Iesu whaola ua mātou wole ma te tālo atua i nei. Amen. Amen. Whawhitai le atua i na ua alofa fua. Lo na alofa ua tū mau e leri reu e whawavau. Ono le vi inga o le atua. Na tātou a mata ai le sauni. Mai al kresia lea, saunia le sunga li whaiwhiau le whonga le sinoti me siu a mai niu sau e lese, le sunga li uneta ulu, le tātou tālu sanga, o le vi inga o saunia. Oh,
Tato ifo talo le tua mamanu le tua paia o le tua e sili ese lava oe o le tua e mai le vau e o lava i le wha vau le tua e pule au i le soifua ma lo Malolo mai ai le amatanga o lo Malolo se ia o mai i o Malolo toi aso le li e le se me lilo i lau silfanga poto fia i le nei e fiafi e ui ao lau walau pa ia i le au ao se awa noa u mwhai ai o na matou whailoa i fia ma lou e kalesia o a inga e fia o lau au na tina whanoa noa i alua lima ma le whanau peli ai mai se o taitai o lou e kalesia ma e u fue whai mai o uso au no e sa matou nuti mea fatasi le fe au ma le ngalu o le nganga fia ma le loto whaafitai o matou iai nei tu la fiafi le li e o se a fiafi wha le a inga matou te toe sa afi ai i fe au ma ngalu sa fita i tunga iai lau au na ia Asuasu au se ava no foi le li e matou te wha soa ai tau mwhai e sufi loto whano noa. A wā lau wala au pa ia e to ia ai mātou i lea aso ma lea aso. Pāwhtai tele mai ta ele o mātou nganga Tamā. E iai taimi mātou te manatu a o mai lau wala au pa ia e ala ni Maliu ole oti. Ana mātou whai tau lea ua e a au to to'o mo i mātou. Peitai ane o le whaitawina o lo Malolo ola i mea uma ma vaenga uma na e fina ngalo ai. O se tasi leo vaenga ta ua e ma whai aile li ie. O na ao ina i mātou i ala e te tau o na mātou tāpena pena ma sau niuni ai. Mātou te ola e iai le aso e te wala au mai ai. Mātou te ngalu lue fo e iai le taimi mātou te manama ai. Le li ie o le nei e fiafi o se a fiafi ta ua. Lau au na o taitai i le nei Sauniga fatasi mai matou uma fue fai mai. O le anganga fia lea ma le loto whaafitai, matou te avatu ai le vi inga i a te oia ua o mea umana e whaia. Ua fu ai le whailo inga matango fia i le nei fiafi. Sa matou malanga sa au sia le vasa. Lele sa ia le ea, ai maise na la sia le ala i so se mea na matou uia. Aua vea foi lau walau pa ia e whai maala o whailo inga. O e sa vā ma mau o ma futa fatas. Ma mātou tau ma whai e whesoa ai fatasi lau ngā luenga. E ala i lau walau pa ia mo i mātou. Whaafitai tele le atua mai ta ele o mātou ngā. Pea mātou manatu lava i le walau wina o lau au na iau whiau mau ngā luenga. Tele taimi le li ie. Tele aso na au ngā ai lona soifua. E tele hoi taimi le li ie tūta ia ngō fia ai le soifua ma lo Malolo wola au na. O na o whaingatā ma whao so songa o le nei larulangi. Peitai, ua umalawa o na e whinangalo ma e whetalai ma moi mātou. Mātou te o pēa i ruma. O le o i ruma o lo o i loa ai le whatuatua moni i a te oe. Ma le mawhai ai o na e whaataunu ina mea whaingata uma, ina ia whaingo fie mo lau auna mai mātou uma. Whaafitai ua mātou iai le nei a fiafi fia ua whailoa i ma ainga, o e na tāpua ia o na whaiva. A o whaalele a lau lupe le li ie, na lātou pō le whala maula le murilā. A wā whaamoemoenga i lau ngā luenga ma lau whiau ma so se mea na malawina ai. Ele i pine o na mātou whamanatu. Le tu ina atu o le whamaloa le kalesia le li ia i lau au auna. Ina ua manu malo mai i whiau ma ngā luenga. Ai whawhetai tele le li ia le ise manu malo sili. Whapeo na e whetalai le au auna le ia uru whale atu i lau malo e whawavau. Wau mona e tapena le no fuanga mau mo le au whatuatua.
ma e ua lātou talitonu mausi usitai ia te oe. O le mātou iai fia la ele nei e fiafi, e le o se aso e whanoa noa. O se aso e fia, i loto ma fina ngalo o le au whatua tua, ina ua mātou talitonu, o lauwala aupa ia, ua e whamana waina ai fe au ma ngā luenga, sa whitai tunga iai lau au. Whaftai li tapua inga a inga, whaftai li tapua inga, au na o e sa nofo ta talo ma tapua ia o na whaiva. Ia e mai se fōi leli ie, o so stasi, na mana tua fe au ma ngā luenga. Mātou te talitonu lava leli ie, e le i ngalo a latou lupe wha lele i a latou tālo sanga. Vi ia oi so se mea i tā ua ma au ngā o lau au auna ma le whaltua, e mai se fōi o le whanau. Na tuu a toa lo latou soifua ma lo latou ola. E uiao mafutanga ua te tea o na o lauwala aupa ia. Au a vea lana whainga malanga leli ie, ua whai maala e toi tō manatu ai i tā ua na ia tapena, ao ni au ngā mō le whaltua i arua lima ma le nofo alo. Ai le ngata i lea o a inga e fia o e na tapua ia o na whaiva. Vi ia oi so se mea, na wā o lona whamalo si au ma lona whina wina o au fi au ma au ngā luenga. O le loto tele sa tu ina leli ie e au na ai pea, ma whaia lou whina ngalopa ia. Ia vi ia ai lou lava suafa ma malu. Whaftai ua mātou tau mai, manuia le tapua inga lau au auna, ma le whaltua. Manuia le tapua inga a inga. Manuia le tapua inga le taitai o le kalesia. O taitai uma o le kalesia e maise o whamoe moenga pengi o na mātou iai i le nei vai tau. Ia vi ia lava oi so se mea lo mātou Tamā. Whaftai tele, iala na e ta pena ma e saunia. Na e whaavanoina so se mea na mātou ia. Ua fua ai le tau manuia o whamoe moenga, whapeo na mātou iai le nei e fiafi. Whaftai lo whaonga ina o le soifua. E uia leli ia o se soifua na po ia i le tele o whaingatā o mai ma puapua ngā o le ola. Peitai o oe lavana e whamalo si au. O oe na e whaalo tele. O oe na e whina wina o na. Me umana e whai loa, whaari ai loa nganga au whea mai lau au auna. Ma le whitai whe au ma ngā lue. Whaftai o mātou talitonu e te lei tu au noa ina lo lato iai. Whaftai au ina i mātou i ala o popua ngā whai. Se ia leo se mea e whamalo si ai pēa lo mātou whatua tua. Ma mātou loa ai leli ie e le ma whaia e le oti. Ma so se mea o le neina na. O na ave se ina i mātou mai o awa lofa le atua lo mātou Tamā. Whaftai tele i so se ala. Whaftai e suo e lamana e whetalai, o e uoti, e i uatu i ate oe le tausini onga o mea umalama. E i ate oe i le manuia e whaavavau, i na ua tu mau le whaatuatua i le ola atoa sa tu i na atu. Ia, le li ie, ia tu mau le vi inga i ate oe, awa o oe na e au maia, o oe foi wa e ave sea, o oe te whaamawhana whana mai, o oe te whaaloto tele ma whaatu mawina le whamoe moe i lau au auna i le whaltua ma le nofo alo ai mai se o a inga whanonoa uma ia i fo ie o lo tangi mai ala ma lo mātou talitonunga o lo o lato o mawhau whau i itu la whapenei ona o lau au auna ua e a mia ia whaftai ua vea fo i le li ie le whamoe moe o taitai o le kalesia whapeo na loma i le aso atai au fai maala o lo mātou wheiloa i manisio, taitai ma mātou iau au ai whatasi i whamoe moenga o ona toe Sauniga. Whateitele i ai uatu le vi inga o mea uma i ate oe lo mātou Tamā. Nei, māso umalama e o i le whaavavau. Whamangalo i mātou, whamangalo voi lau au auna le li ie, wai si la fia lava. E iai taimi a lape ai le whiau malanga luenga. O nolo mātou wola whatamala. E iai o mātou vaivainga i le whiau malanga luenga. Mātou talitonu voi e le i asa lau au auna i Asuasu mani vaivainga o le nei ola. Le li ie,
A o ia vai ngai au o ina i pea i mātou. Ma sanga wha loto te tele ina i pea i mātou lau fina wina o lo mātou ola. Se ia tini ma tau lau o lo mātou wha moe moe i manuia. Mātou te talo ma wha mau lalo i o luma. Feseta inga whale au whainga luenga i le vā ma lau au auna. Te le taimi mātou te le tonu ai. Au a mātou wala au le li ie, e le ngalo le uso i mafutanga. O a mātou te talo e wha mulmole, wha mangalo i mātou uma. Sili ona e wha mangalo ina lau au auna le li ie. E ala i lou toto pa ia ke riso wha mulmole. Ka fia mai le nei e fiafi. Ue silfia le amtaino toe Sauniga ma wha moe moenga whai u o lo mātou uso. Mātou te talo e whaifua ia mea uma pe ale au lou nganga ia i mātou. Ia tu mau le whaaloto tele ina o i mātou. Anga le lei i lau au auna i a lua lima ma le nofo alo. Mātou te walau foi ona o a inga whano noa. Le li ie o i lava na whai o na sao ma tā ua mole. Ati na ina ai maise o le whamalo sia o lau au auna i lau au ma lau ngā luenga. Ia e whamanuia i a te ilatou umanaanga le lei. Ia, ue silfia voi la mātou mafutanga ma tai o le kale sia. Mātou te talo ma walau atu. Ia iai lo wanga le lei mo i latou. Fua e whai mai foi le au whainga luenga o whalitua. Ia e maise o le lavaloa o le nei mtanga luenga mai latou uma o e wāro lofa i le nei fiafi. Ia e lofa ma whamanuia i mātou uma lava taito tasi. Ia mātou wola pēr ma le mautinoa. E o ina i mātou i itu aso ma itu taimi whapenei. Ina i tu mau pēr le whaaloto te leino i mātou. Ina ia aua nei whaate ia lo mātou wola i le maliu ma le oti. A wā stasi leo vaenga e ma futa atu ai i ate oe le tua lo mātou tamā. A o mai lo fina ngalo mo mātou. A whaitawina lau tuspa ia. Ia o ai i mātou le li ie sa ia mātou mālama lama atili. O oe lava Iesu o le toe tū ma le ola. A wae ui na mātou woti le nei ola. E toi whātutu i na mai i mātou i le aso ngata anga. Pe a whai mātou te tūtū maupea ma wha malo losi i a te oe ma loufi na ngalo pa ia. Ia e anga le lei tapena se avanoa mo lau au auna i le langi. Maua sona no fuanga. Ina ia whapea le li ie o na mātou langona pea. Ua sauwha ngā lau au auna i le sauwha i ngā le au manu malo i le langi. Ia e lofa ngia foi lua lima ma le whanau. Anga le lei i ainga te tasi. Mai se foi le li ia o le mtanga luenga sa anga lue. Ma fita ai a o malolo ma manu malo. Ma tau te walau atu. Ia wha mai se ina e loua nganga i lato uma. Ma tau walau atu le li ia o na o fuafuanga ma wha taunga o le nei e fiafi. Lea i asa me lilo i lau silpanga. O e lava le li ia. E te wha mawhana ina loto o whaingta. E le mawhaia e upu matala o na tau wha matala ma wha malama le wingo le oti. Peitai o le pai mai o lo wanganga mo i mātou. Mātou te loto te tele ai pēr ma malama. Ma mātou wō pēr i ruma e tuli matai le wha moe moe ua uma ona e whinangalo iai. O iai le malama sili i tu atu o le oti. Na te mawhaia le ali ie o na abatu ai i mātou i le nofuanga ua e Sauniga. Ia, au maia le loto tali tonu ma le whatuatua i lau whanau whatasi mai mātou uma. Ina ia mātou loto te tele pea e whina wina le nei lalo langi o whaingta ma puapua ngā. Alo whangia le whamoe moe o le au whainga luenga e beise o taitai le aso a tai au. Whapei o na fuafua ma whatauina le li ie. Ia e anga le lei ma whatau noo i le manuia mai a te oe. Alo atu i toe Sauniga o lo mātou uso. Ia tai mai loa nganga e mau ai e i mātou le loto te tele whamuna mole. A whaitau lau o fionga, a o mai. O se upu e mawhauwhauina, le li ie, mātou whalongo ma le mautinoa. Ai a o mai loa nganga mo mātou te mawhana whanai. Alo whangia le li ie, tu oi mau,
lua lima ma le whanau ma ainga uma e maise o lowe kare sia mai mātou uma. Ma ia wha maise lowa nganga ia i mātou uma i le ne fiafi. O la mātou talo lea ma la mātou o lenga. Le rie, ia whaia lo fina ngalo i so se mea. Au alava le whaia o mātou loto. E ala lava ia Yesu Kiriso. O le na o au mai a mātou talo i a mātou whape atu. Lo mātou tamai o le lang. Ia paia lo suafa. Ia o mai lo malo. Whaia lo fina ngalo i le lalolangi pe o le whaia le lang. Fwai mai a te mātou i le aso nei o mātou mea ai tau. E whamangalo i a te mātou i a mātou o sa. Pei o i mātou foi, i mātou whamangalo i nā atu, i e wāna le anga mai i a te mātou. Aua foi e te taitaina i mātou i whao soso. E la mea i a i mātou ai le leanga. Aua e ou le malo, male mana, a toa malevi inga e whaanga kaulama. Amen. Whamaruru atu o nao se suinga le titi o le tatu pokalame. Ona ua le fia whafofonga le atua le pau hua pese le awhai pese. O le aso ma le whaitawini o le afionga pa ia le atua o le sunga ia peni a mina le ia taua. O le Tamā wha le anganga o le tausi matanga luenga mai le matanga luenga New South Wales. Ia o le a whaitawina le afionga pa ia le atua. Wina o le fiong ia le atua li siafi. Le maua le tusi tau mai le whemi ke tuai. Loa le tupu lo le tau po yonu. O te whaitawina mai whaiu po wha se i whamata i whaiu po fitu. Loa le tupu lo le tau po yonu. O te whaitawina mai whaiu po wha se i whamata mai whaiu po fitu. Whaafonga ia whionga no tātou ori. Una lātou wō i lea maia. Wō fo i lātou i oru tana. Una lātou tāla au i lea. Ua tā le tasi le la au. Ona pa ue se lea o le matau i le vai. Ona langa leo ia i whape mai. O wele, lea le ia. O wā o le mea no no. Ona fai atua i leo le tangata o le atua. Pena pa ui feo. Ona whasino mai ei lea e ia o le mea. Ona wawai mai ei lea e ia o se la au. Ua lafo atu i ai. Ona ope ai lea o le ua mea. Ona fai atua i leo ia. I nā avae ia. Ona apa atua i lea o ia e lono lima. Ua tanga ia. Talo lava i le nganga o le atua ina ia whapula ma whamanino i o tātou loto ma o tōwhina ngala. Winga o ana whionga pa ia o tātou whaitawina. Ma ia sanga tu mau ia te ia lona lava vi. Nei se ia o le whaapa. Se lau fia ina rupe le leiva e ngā le tāpua ina. Wa ta oto le pua mo na la wale tatu tau sanga. Ya me se foi le feito wino le afionga pa ia le atua fa te tele. O te tau tala i le ava ma le falo alo tele. O fualo fatu ma fatalo fatu i le maave falu peina o le tatu Sauniga. Pa ia Fale malo, pa ia fale atunu, pa ia fale kalesia, fatalo fatu. Sumai rau sunga le Tamā Malolo Manumalo, ua lima ma le whanau. Mese foi le pa ia o ainga i ona i tū te tele, mai no i tū taulangi. Wha wheroa i mo fatalo falo i atu, le sumai o lau whai ngā luenga, ia whionga i sea. Sinoti i Samonei a me se foi o atu nui fafo. Pa pia foi presidente o auso.
Fatalo fatu le paia maulunga I Tamā Malolo Manumalo le saufaina lo tō whala le se. Paia lau whainga ruenga tō tofia le atua whai au mo latu whaletua. Ne ile maua le vawa ngana paia mamalu o le tatu Sauniga. Fatalo fatu. Tatou vi ia ma whaafitaia leanga le leo le atua leo o tatou amata fō le nifo a wā tapua inga amata o lana au auna le Tamā Malolo Manumalo ia Asuasu Tiotala tau sia ia whaamamalu mai a awalofa lo tatou ali e ala ili nei Sauniga ai meise o whaamuemuenga umo le nei aso ma le aso a tai au whaafitai tele e ili anganga o le avano o le atuina atu mo morimau. Morimau whanau mainga. Ia mese foi wo mau me mamai. Ia o le avano le nei mo atato morimau. Ma le whaalo alo tele. Pave Roma. Ini ibu. Kau mai kana tamu ma puro. Yo no mai yo de tamu pa. Yo ni go le para ni si mia la cosa. Ele ubi posto con mau. Oye. Que va a fallar tú o ahora un taller de batu a el sepul y a las pasas y el marco numera esta sí ya está la pintura nhiều người mỗi phối đi vào một đầu quỷ, ok cái tay mới cũng phải đi qua bên nó thì đều bị ngỏ, cái mặt này, cái system mặt này, cái cái sửa đi cái cũng như gì, ông nhớ được không phải ông bị nói tận, rồi cái gì đấy là cũng sống nhiều quá nhỉ. Oleh apa-apa. Awak calling saya masuk. Kecil aja itu. Oleh ya atas sosial. Ya, kalau Yesus, aku ia apa? Awak aku aloleh. Awak tak tahu. Ini itu nolo. Nas. Để quẹo ngay giờ và phải đi ông ấy cái gì cũng thế bây giờ cũng như thế mà không mà tăng mà ở cái điều mà là số tiền nó phải nói rằng nó mà phải nó phải solo rồi apa đó thế mà nó của
Asuasu. Ia. Ko ke reo pe ka ole ki. Ya pawa Asuasu. Ele se pela de ki. Ona ma ko ma. Ona na mona. Ya. A umar. Ko sa le o so pa. Ya di. Siap le le o. Pa ai mami. Anu pa pe ma. Ya no ko ya. Ya ono ma to yo ma no. Tem foi sa ma no e. Ya. Ele se me sa ma no e. Que no ma ko pe si pa. Pe yo, le pe na. Ya. O pa que ele sao. O escuma ya Asuasu. Ele matou o da vai. Quero ver ele coisa aí, pessoa sozinha. Ele matou a pai. Estava tonto, foi. Já matou a meu distante. Eu vi o nosso tempo. Por isso que a Totó passou, eu não vou não. Já. Foi ele o que disse. O filho de tão vai. Sabe bem mais ele? Pese, kalau namu, kalau kita kuas, ya, namu pese orang menolak, apa orang itu apa ni, namu dia, ayah orang imam, masih koi. Dia pakai foto dia ya pakai gelap nama dia tu Sauniga Maliu ole manusia pun tak rumah dia berlautin dia fai berkat boleh matu boleh na foi mais a por solo pau o mautinoa. Ele me fai ele oti po le ola, po mea I neina po mea atari, po alii, po fai pule, po stasi lawa mea na faia, ele me fai ia mea. Whatea I seina mai tātou le alofa o le atua. O lo ia ke diso Iesu lo tātou li whaola. O se mitimitanga leo tātou, ia Asuasu ala, male fia. Ja, no foi tātou mani whiwhia. Ele nei soi whuanga tātou te ia. Manu ia la maranga Asuasu. Hawhitai. O te mātou tia whātulo watu I o e tae o neri ngalua I o lo whionga I sea pe hui a sungai whawhingai ngā mo lātou whantua ngā mesifole pe ia lasi o le tātou Sauniga ai ngalua o wo mai masani na to malawa o eu fai mai so manu le lo rangi tato mo mo we fatasi ya so nei fifia o le sunga ya Asuasu o me tu la mai fai se mo ni mau o matu ainga ona o matu nei
Malisunga ya Asuasu, malisunga ya Yosi. Saula mai ila ainga ni sale lo, santanga lo sale longa. Ili matua swafa ya Tiotala tole moe, mase lesa Tiotala. Matua la fatasi mai lava tono la matua ainga. Matua fa na wai e nei nuo santanga lo. Matua no fuai. Matua o ya onga. Oh, me fa na Tiotala e to fa. To fa na. To tene to tas le Tamā. No mtu o fa sing le fa na o ya le to tolat. E o pili we to ngani le o mato tina. O lise no to le tene originale was a olisi o le wini o le tina le o Yose le o fai langi fo la uma mato no foi la vai mato ainga o se ainga ni mai fi mato ai mai ele fosse ma ainga e mai Petel matu bola matu tupu ai tonu ne ainga. Oh, sa tangi la vai. E limo le matu bola, ono le ainga no matu. E to tele Tamā. To tele Tamā. E fatua mo tene. Fa mo tene o matu. O matu wala nei. E pe o tenho o mato ainga. So se mea fai mato. To se tu ainga fe au e o ai fe au fatine e fai la mai mato nei o Asuasu mai Yosi ma wano mato o onga. Ya o te yawa wa tupu ai se nganga ya te matu ang miso da wal ie to lua wa la ue na mo so e piula o Yose ma Asuasu na ue na mo so e piula ma o ngai ya ora ula na mo ya o to sanga e a fe be se lau luas fulu maleono na ul fale Asuasu ko disfafi au piula ma Yose alefe afe iweslau los afe iweslau fitsu mo le ono Asuasu ma Yose alefe fitsu mo le fitu ya wa le na le wa ma vez pension fantas ma Asuasu te sangale ina wata fitsu mo te sangale ngawa fai langi fo la ma ale sunga ya Yose o ma to se ai na fa fana me se la vo ma to ne yo ta lang so fu al ma to ai na fa fani la ma to Asuasu ma Yose ma na o ma to fai ai le ko is fai au pio ne wai na ta mo le no mato tau fai ya ma be lo mato ma fai fi au oh o suma ya Asuasu be el tale ya le sunga Asuasu ai mai se o lan tale ni o le fa fi
o le whawhiawhia e whai whaleitu. Mai so se mea lama e iai Asuasu e te vai na mau toro e o tō e mai lau whainga mea. O na iai no na i tū na e whaitala mani, pe sao pe pelo, e fia lama lau whainga mea e o iai e. E la tu tata noa ma tō e ai. O winga e le mwhai eo na ngano. Ia I mātou, si o mātou uso. Ia Asuasu. Ono winga māsana ia. E le mwhaina ngalo ia I mātou ia le. Mawhitanga ma mātou uso. Ae, e le umana o ngā Asuasu e tūranga lua I saia longa. Ai a o Asuasu o satu ia tua wa sifi ai Asuasu satu ia tua ia ma onga ia o tūranga lua satu ia tua siora manisi na onga Asuasu le Tamā Malolo inai I salai lua ia le ua o Tamā Malolo o te mele matu vala ai Asuasu Matu walwala ai stemi umilava na la foi le to tele tangata ma e a foi e na to de silfia e Asuasu o lo la mai to tele o su Asuasu le sunga la a ngai o zatu ya tua o la mai o no so man to fa fini mana to no foi la vai I sa no lo zatu ya tua e o mai lava lai le so e fia lava Asuasu e nga I satu ia tua masiasi o no so ia lai te aste me sawa I san longa ia mato e foi o ia siasi na no so ia le la mato te mafu te fatasi le so malato umalama o Asuasu o stangata e lo fia o stangata mau foi ele o Asuasu ao inaita fainta lava ona toe mau se mafutanga mai pe a fai e se me le fia pe le fia fo ia tau mato ia ona umialo stemi mato te le ia pe vai ia ai e o na umi e tu fo I malawa Asuasu mato fe noi ia mato te no fatasi ia mato ai ngai e saia tangaloa e te la taimi e mātou te mafutai lava ma mawhau pia lea ngai lumo si o mātou a inga mai o mai le so I ua mo le ai tangata toi lava o nai ta maiti o lo I ai taimi nei o no ua te le whai langi fo lau ia mis foto tiro nato ia ua no lava ia tu mao taimi nei la o toi o ula le o pese I ua o tangata matua I mātou a inga I taimi nei o no le o whai langi le fo lau ngā le sunga ia Asuasu ia Asuasu Mune atu le ngā whaafitai tele i atu o le usu. Whaafitai atu o le whai usu. Whaafitai tātu o su singa o su tātu ai. So se mea. Whaafitai atu o le usu. Iai foi teimi tātu o te whese sia iai. Ia ai. Nā foi sau tangatangai mai tātu o mawhitanga. Ya, paman mole famangal me fui matou pe ava ua se matou dato wa fa fenga I fa pena lava me uso le se uso e fa pe ai
nanga se sa fo I manatu tangata ya Asuasu ya I manuia la malanga manuia malanga o leusu tarpe le tua ya mauso no fanga ine malo le langi fama ma tu no tu yatir mo panga ta ngalue ta tuainga mais foi o tau tuai no le tua na fa mana na vena e foi ne te me mo le tuai na fa te chele e wo ma we mai o e sala tana o la to ma fa na ma Asuasu banga le Asuasu a o pe ngai pe o ia I au ngā wenga maisi o le ngā wenga le tua me foi o to telo I lato o e sa fisosoani ia te ia Ianga leile tua mo fisosoani mai wia le ia tele o le Sauniga le fionga di sea pe lo mateo le whinga wenga Tamā Malolo Manumalo ia aguia Asuasu e wai malon Tamā langi wa tatou te watu fu tatou iai no te le asa ya le tua ma fisoso ni mai ale tatou mastanga ya ma si fo yo tatou lotu fana ainga ma la wa foi fa mo mole ia tatou ainga amol mole ma mo bela ma no mo to su mai mi tala mai ao ai abel fa muli il fa nawa Asuasu fa nawa Asuasu fa mole su mai mtala mai au yo tatu ai ngalua ya be swai fo nisi fi mol mau ya na la no nei fa muli le fa nawa Asuasu malima malu fa la chen I le suafa manu le tua Tamā le tua le alo le tua le rāpaia. Mo tūlai atu ai malo whālo alo te lava. Mori atu fōku si te mori maupupu. Ia wālma maftanga ma le uso nei a Asuasu. O tele mori mau atu I Asuasu e tusa malanga ruenga. Wal mea na whito I tonu lava tina I arua lima malanga ruenga. Ai lua ani mea o te mori mau atu I Asuasu. Lana ngā ruenga. O lona o langa mativa I tonu lana ngā ruenga. O lesi vaenga. O te fiata talanoa atu ai. I le mato maftanga I tonu le mato ai. O Asuasu ma lo ni tangata. Ma te olai, ma te lei vai se Tamā, se tulo lava le paia tatou. Pa tonga nei asu. O te le vai foi so Tamā. E tasi al tangata de mawai ai. Wana o matina. I tonu o sale longa. O te le iroa foi po lalma fuanga na rini te alma Tamā matina. Ia ta te relo te ita la tu ia ka kede ka wa po wa le ka kede lo pe fa fen ke po nga sala o ile nga sala na ma tu puai tonu o le mato ai ele telefone stemina ma va ai le Martina ona ro Martina o fai po atu li to ina io sa tu ya tu nga nga malai a tu mau I matua le Martina. Leana mawheola e ai lava I matua le Martina. O lea lava ma te whai ua I ato ina le tala tu le moe.
ma le lo matua fale alili ngo ia se lesa. O le alili o Asuasu, e pele tele matoto ina ma le matolo matua. E sasa tele au to ina ma le matolo matua, ai fa pela kare ngo ia Asuasu. Ua matou nofo. Ona toi sau ala mati nā sa nofu tane i oi sa tui atua. Sau tu e vatu. Vatu e wha toi wha onga i oi. I le mea olo nofu tane i sa tui atua. Waru aso a sau aso. Ua ao ina whaisu e ngā fo i e siku e piula. Whai mare mato ina matolo matua alu. Alu e mailo watari a vesu e suenga le piula. Nalu le matolo matua o mailo na lantama. Ona whailo suenga ia o whamanu ia whai suenga i tono piula. Ua whamanu ia Asuasu i tono le aonga. Ona whai poipo atu le tina ia rua rima la waki. Leo lo i la whanau lea. O leo lago Asuasu. O se tangata e makau kia le whi ngau kongo na makau a ina se turou. A whai e whai talanoanga i tonu mato a ina sa longa. Tam whai e tau la mua i aia. E nofo mātou matai. A latu tau le lea whai ia whakongunga i kongo na makau a ina. A le ngofo makau makai. Ia e lea se tio i ai. Ia e ave po le whaararu. Ia tau e le whaararu. Langa o la kou o mo. No fai fe au ia e mako Malolo la ko a fai se ia fai se lava e fa penale o langa tanta nei o Asuasu o le si mel tata di Asuasu ele uma no formato fara ia alu solo i matau ai ngaro le spito nu po salonga po oi fa na mata bua po ile ai ngara sua i waro ka fa le ku nga ka kale ma eva solo inga ia whaka sau koe le iru. Ia, o le o langa ngā ka kale Asuasu. O kanga ka langa e whawhika au kele. E whiwale me ka kia pupua ia. E o ngai o kau kia rā iki ia. O le upua arkama. Kui waku rea velas kama kiki sami. Kui waku rea kasari lo o vai ngā. E whape ngā mi o kakale o Asuasu. E kake whau kua iai. Ia ala ngā upu. Ale whasasraua ka miki nge le ro whasausa. E musu ai mga o ai ale le ia mea ngā ke. E me whai al mea le mga o iai. O Asuasu. Te maasanga ngā vida ka kia au skari. Au ngofo i o Queensland. Mai uso whamon mole pe si ngā au se lengi se. Se whai e lau mea lea. Whakui o lele. I o lalawa le me maua. I o le mea ngā. Ai lakpa i mana ngau mumuri. Awange i roa rua rima. Awange i roa rua rima. Whaka. Ia akai ganga ai roa fo rua rima lale mea o iai. Ia kere i roa e arua i Asuasu po ngi kupu po i roa rua rima nge i mea pele ai. Ia e lafo mai lava se le. Te kou se lau pe wha se lau. Ai kari a kuara kari whawhkai o leo maua re se le. O le si vai kaimi ko e vidi e kufo. Whakusole. Au whea kupe o rau ngaru e ngari. Whea kupe o rau ngaru e ngari. Whamale upu aso se kia uso. Uso. Kaulanga lava e mai le au loku ia maua. Maki koe fōa i lava more ni. A wabe whai ala au loku. I e alofa mai. Singa se lengi se i whai no whape lava. Whaku ia wade lei. Alo e vai le western i une. Ia le la la whakukai aloku. Whape ngā le o langa o Asuasu. O Asuasu. E leo i e songa whakua moku.
ka le o malanga no pensiogi ele o song fongo fa kau ele o song fa kau le ala vo ye la fa de manok si o ia ko lum si afanga chang fanga le o manga ai mai ka ki ai sa wa si asi longa se ngase il falma sa ma kalkalongo a Maliu ole Asuasu fia le na wa vai mai kia mai le ali Asuasu awa ko ngofo last keke sau ni ka ko ngofo o au le la woki sau e vai fa li se fanga o fa ku le Asuasu ka po ia ro ngase awa ka wana me oki langa le oki la ku le oki le ku awa mo fa oki o ke le oki nga ke maros mai ia lo fa sa vai se fanga ku la me ke ngo fo las ke ngo fa ai si fi mai ile me lo ye se fanga Maliu po Asuasu ya kia o au le la mai ka ngo i sainga o ke fiaro ke ka o le me lo ye si o afingi ka u lava me lo ye le do si o afingi o fa ku Asuasu o le mea lava ki fingalu ia mea lava ki fingalu ia o le mea lava nga e le fosi mako loko e fai e leo se upo leo se fama ili fama si e luari me ia kangui le ai Asuasu lava fai me kia ko alofo au le lau au ke ka oko i meo fangu esi langa o le kangu esi o afingi fakuia wa lele na fai lo fingalu a fai po le alfi ngalo de kua ia o nga lafa o le ave lava o ka o le mea wa e finga ngalo ia e leo si mako lo ia o lo fingalo ia le kako e kalesia ia o sia upu nga o ke fa mari aku lau sunga al kauksin ka nga duenga lau sunga pengia minga dua mafkanga Asuasu a fai foi o le ate fa le kongo Asuasu langa o nga kongo le kalesia e mo e le leva ko mafuka ia o ke fa maria a fai foi le ate se Asuasu i le lua va fe ngai o ke fa ko fa maria ia ka wi fo ala de ka wi fo ala de ma pa ia ngi o le ko ia o sia fa kala ga pu le malo wa va kele al mo fa lo ia so i fo So fa Manumalo tātou ria Iesu ke riso o te wholowhatu i o whionga i te tai o Sauniga, whionga i le sea, whionga watofu tupule, e misa i whai le pai o Sauniga o tātou au mea whata sile nei o hiafi. So o whionga i le sea, Presidente o Auso, e misa i whai le a inga whai le tusi, pai aro whinga arwana, me se foi se na Malolo Manumalo ia lo limu ma no fuaro pa io ai no foi fai mai uale a fia fale ai no le sunga Tamā Malolo Manumalo pa io sa mo poto ne ia so malo so fu malo la nge ma ia fiafi ia e o mo se va no ia o no ole ele o se Tamā fale na no Asuasu o le tali fa le nganga Asuasu wa ne le sunga Tamā Malolo Manumalo ele usi ma maftanga ma Asuasu ta silava le sana lava tu ai le sunga Tamā Malolo Manumalo ma tu Sauniga fa o kuso ya po ia lo yona ngase na le sunga Tamā Malolo ya lo lima male no foala ia sa matou mafuta i tono tanga luenga makafa ia o makafa i tono sinoti aliu sa welese ia lo ia le fionga
ya o entai matale ya me se foi sunga le fongo fa sinoti le udeta yoane ya ma wale ufai musui le lava mai le fionga le lisea ya ono nisio tuongia le marfia al mama tanga maswas ele intelese mama tanga tono manga ruanga makafa le tele mama tanga ole mautanga singase e tono falma i ke town e Australia ia fa per foi le falma i Liverpool o malo le ngase o le sunga Tamā Malolo Manumalo salva ia le tolo loto sunga ia Asuasu ole sale na loto ia Asuasu matolo sa ula atula na pini ole Tamā Malolo Manumalo o to ina mi mita ina ula na pini foi ona mita to ina ia ona ua tini tau lau o le whamoe moe o le ola malue i tono le ngā ruenga whawhaiwhau ia pe au po le apostolo o ni mita stasi luna manosi ai mita ona o le li whapea fwoi le aso leo le tu singa i ngoa sa longa sa whaia i New South Wales na rua tu fwoi Asuasu malana pini a le aso tonu lava le ele i uma le tu singa i ngoa ai to muli maritina ya olima o le mo fai ala vai Asuasu al fawa ele lotu foi tamai le sale na so na ve lor filma ole venga na informa ele to e doa Asuasu sis pe limaso pe ono aso moe la valeri ai no to e mai Asuasu e na ilo tina e lo lima marfana me se foi so mai to wasi o ina ta tala mai ai lo na loto ele fe au ma ngaro ma fa ma lo si mai i lo fa ngā ruenga talavo o Asuasu te fa ingoa te ngata o le va e le i roe Asuasu o au se fa i fe au talavo a tala noa Asuasu o au lana tupulanga o iu te iloa le mamā le loto le to ina o mama futanga na Asuasu ai Maria na tala ina ua malama matala no ai mai sole wa ngalo mai ua fai e sau ngaruan mo e sau fai mai masi asi mai mai le yasi sulta tumtanga ruenga o mai afta Asuasu wa ngalo ngasi ua fai e sau ngaruan wa ngā fo ilo Maliu o toyo o mai i Samoa after tele le foi atali after I fautuanga le after I foi i lo foi tato ngā ruenga i makafa o lo whaafonga mai i lungo pena te whailang o makafa sa whaatu ina le sunga i Asuasu o pine i o lana ngā ruenga aina toi i uma i ai lana tautua ina ua o mai ua pension le lava ua i ua i lona soifu ua tuta i manu lona wha moe ia vi ia le tua i lona soifu na lui ia e titi ase moli mau e titalo pe le tua ia mo peso no fuanga mau le langi a tali mai ei mātou ia manu ia tāpua inga le ne e fiafi whaftai o sunga te tai mo le avanoa Ya, talofa te famuamuana o fatalofa atu ile sungane
Sea, ia mai sei ko ia fai nga pa ia le tua o te fatalo fat fo i malua fia mai le fiafi ona e moli mawina o le haso le nei tama fai ngata ai o lo tu lai o lo ngoa o sesa Tiotala o lo Tamā e na ya Tiotala e pe ona ta ua ya ina o lo Tamā e to tasi ai to torteni o le ala lo tu la ele o se taso tato te whanono ai o la so ka fia ai a wa kanga kange o le makwa sifi lava o le sifi la inga e fai ngoa o pusili e fai mea maali e so se mea e fai makwa inga e pe aswa so deska mai kiki e min ko anga ia e o fo ya a makana ngoa e fai a mako kala fa sama ngoa e le pe o isa wali o inga ma yo se e kau fai ko singa fa alo e Asuasu e ku woli ana ia kala ngoa e le pe o isi a wali ia ai o la mori ma fai ala kala ma fkanga ma Asuasu e sa o inga ma feola fa ka sla inga kas ai o lo Tamā sa ma ko ngo foi o kala e alu le ngai para ma ko ma ngai sa fai mai e pe ia ma ko ka vingi alo kama e o ma ko ngai kama ia e alu tamo ale kamo ya nga ka yesu me e suru ia e velo ale ala ma ko ma e le fa pe pelo la kala le tanu vai ai poninga ka fa ngano ka yo nga winga e mali fai kala pelo e Maria yo ngo winga fanga nga ka mafkanga ai o nga e ma ke ngo foi Australia po fenga foi po New Zealand Australia e viri solo e fai o kale fia kali ker fom a cosa so le kariera ker fom e ka ke ia le email text o e ola ya la e me le kali mai ko ker fom me ko kale fia kala go mai ia ka vidia ko e pe ka ke tesa o sai mai o le fai nga luenga nga ka ele fai kala go aku ngis ia ka vidia ia ere yang kala o le mako fai nga fai ka kala me le fai no ke fongi e mako kala wa ia e le si o winga ngai fa nga ka mako ai ngi sa vai e fe alua i solo e fa mau popo mal mako ai nga sa ka ape o mako wa alua ka ka ia ai pe o Asuasu le o ko e baya makanga kan ka apel mako wainga ko ma popo mako wainga me mako feola fale kas nei kan ka umbe mako wainga ka ku ar sami male vau fa mangu yanga ia de o ko mai o se Asuasu mai ai tafkaya foi tinaya lima ma wa pe o lo sai wa e ma sani o ingo Asuasu tato mafkanga fa pe foi nga i so ya lise le ko fingo Asuasu le sa fai mai no mai ia engele sile o sa vel ia masalo pe time ia ma le so ya tu singa le sa fai mai tu o ia na i so nga ma to fa fino Asuasu to lua ai se time ia masalo en su Maliu so la to fa smol mag ai fa tai lava mo la manoa e na fia o Tamā o na winga fa ngano ngata ia Asuasu ia wa alua e le for ka misa na umale kusinga ngoa salong ia e teksa ia fai for ka misa ia ko polo ka mai o ia ai ma wa ka la mai ia e lofa mangalo mai so ko fin wa fo ni ma ko le ia lofa ka fimala na fanga mlang ia fa manguiale ko na fiafi sunga fa fia nga mlang mai singa skadia ia lo ka sa mai oi pef i lesi ko skadia ia fenka la ia o mai lava o le fia ia ilaso ko ia so to nga nei ia ai man we alama tato afiaf tai
o te tūlai ai le ava ma le whaaloalo ma le mi ngāo e tauai. Whawhailo ai atu ai la wafia mai sea le taitai o le Sauniga e me se poi o le wā. Pa i o le nei Sauniga Mamalu. I a inga i fia whaasino i le Tamā Malolo i Asuasu tupu mai pa olo mangafa. Tu te tele mai tu taulangi. A inga tupu ma inga tamali. Pa i o leo whainga ruenga mau tau whalitua. Ia mai se foi o le Sauniga o poto. A o tu atu e whaisa o mori mau i Asuasu. Ona o le taulau mea ma le whai unga o le ngā ruenga whawhaife au Asuasu. Na o mātou mafuta ai ma le sunga i Asuasu ma le whalitua i Alualima. I le sinoti a Wellington i New Zealand. Sa o le lei mori mau. O Asuasu a e le masani ai, e te le fia iai. Ai aona e iloa ma e masani i Asuasu. Se tangata anga maalie, se tangata fai mea fia. Tangata o Asuasu. Ai o winga ia o Asuasu e iai mea tā ua e ao mai mo tātou ia so i fua maola. Ia lava lau onsai. Wha tele ngese. Maua lo file mu. A wai matua tolo pulou i Alualima. I lona ono sai. Fa pale fa tele ngese ele fa ngofie le soifua o Asuasu. A o mea ia sa o wa wina mai i Asuasu. E a o ai le soifua ono sai. O tātou o lo soifua mola. O Asuasu o se tangata e ave ei le upu leo le pulu nau songa. E taunu atu ia Asuasu ma lima i le lua i le aulotu le i mātone. O se aulotu toa ngao e le ai nisi. O le aulotu lea na fua o na whaaturu o na o tangata sa malanga atu nei ngā ruenga whawaitaimi. Mai se lava o whale whasimanu. A uma le taimi o ngā ruenga ia walei foi nisi. Ai a maua ailo pepa nofo mau malau sitiseni i New Zealand. Wa tatala le avanoa e te malanga i Australia. Po se isi vaenga o New Zealand e te nofo ai. O lona winga e taunu watu Asuasu malua lima. O se au lotu toa ngao. E wha lango i meto tia ale whaife au. Pe wha whea o na wha au ngā ruenga. Wa o wha ngā ina le upu leo le pulu nau. Toi titi le aise se whai unga o le vai aso talu na tau nuu Asuasu malua lima. E le whai aini whale ainga ale au lotu lea. Leo te vai atu le tamaitai leo tinei sa lotu ai. Whale ainga ai vai aso uma. O le mamao mātone Wellington e le se ala whai ngofie. Ai peia e whai ngoe Asuasu. E le umiana lele mai mātone Wellington ai o. A le awala lea, wa tele wha lave e tutupu ai. Sailo na lima lo na ola. O te wha whetai le atua, le la vea o le ta avale Asuasu. O se tangata ave ta avale sawa. Tangata nei o Asuasu. Pea mi mita i lana ave ta avale. E a fua o le pulu nau ma le songa. E ti ngā na mai. Ai fi naua. O te rei lopo la le upo e wha matala ai. E iei le taimi e whai ai Asuasu le mea. To ao na ilo ina. Le sao marise ina ua whatau nu. O le tangata e le fefe whai se mea. Ai to ao ina ia pe sao pe se ina ua whai. O le fe au. Au le fefe. E whai se mea. Winga i o Asuasu. E toa e whai se mea. Toa au ngai loina le sa. Ma le. Pe a umau na whai. Ai ai ona winga mali e le mawhai na ngalo. Sa whai le whelau ngā inga matou sinoti. Tau sangal nei i apelila. Taimi o le toe tū. Ai sa le whale mai Asuasu. Tinga ina Asuasu. Ai pe tala e ai a fai fe au le matou sinoti.
Fai mai o Asuasu e o ele asale asto nai asale le pelaunga wa matua tinga ina la tui le vi ai fai mai sa to tuli matatalo de fo mai e ia le mea ta ua ta au e fia alua ia a uma mai ona to e saulea ai manao ai al ona se mea ta ua mo ia na la to leo o Asuasu e la unga e la o lotu la tua Asuasu la unga mai ia toe uma le whelaunga inga toe sau toe oso lunga le moanga toe tui la iwi o whai atu i Asuasu sole ana e sau nei tupu se wha lewe lave o la ai whai mai Asuasu o te fia wha taunu wina le mea fo i leo le launga oti e le leia le oti a o la lave launga pulu nau o te ofo te lo foi mo maule alu lima mal fana o te ofo ile au lia e Asuasu o lon pensione le vana ngasa Asuasu ai sa finau tangata o la finau to ia ni fale tonu Asuasu a ona winga le leia e a nga mo tatou e a wina i tatou o le tangata sa fa matua ia i matou fe au ia tu lo le fa nga duenga a o Asuasu ma fe pai o ni fa au matutua ia o lo matou nga duwe pe sa toa ia i matou fe au ile la fa Manumalo ia o dewa mala au le tua ia Asuasu a o tau tini mau sini o lo na fa mo mo se el sa fa inga a matua Malolo lima le on sa ele fa ngofia le soifuanga o Asuasu e pe ona fa matala a wo feia tala foi lele a muia wo fela sa io ma a wala ma Asuasu wa o inaya ia vi ia le tua ile soifua o lana wanga ia alu ia Asuasu lau malanga mo atu e ia fo ilo matou tai manuia lau sunga tai pa ia o Sauniga fa tai mo le no ya fa kai mo le bango mo fa kulo ku ya o pa ia le ku ya mo se foi ola ko fa le ku ya foi pa ia la silasi o maoka ka wa ngei ya ngole mo ma winga foi ole a Sofia fia ku ngangei ya o lo ku la ya ka di ko ngele umis fa makalanga ya wa vela foi fala o Asuasu o si o mako ki ngā e suafa ia Asuasu Tiotala o langa wha ngau e ko a fiku pe o le unu makua le sa kula ia ku i le sunga ia lenga so so o lole markama le ka oko mai ia o so so o lole ma ia piko le sikama piko lo ma le uso e ngofo i Niusila ia so so o lole markama ko o lua la aiki ia mako ia o lo kula i o kele kaya le kele pau alo kulo nganga malo ma fau o wa ia malo male va malo ku ngange a ngisi me kele yang au ba faisi foi singa umir ka ko por kalam o le kamale aso se me manga oi vili maya e vikinga lo ke makiwa le kai o kaliko ali mainga a vili vai ngalo due alo urumo kali kinga lo ke le mo se me wa ska ka piko silinga makiwa fa ngai e peka ia nge a vili vai o ke kalia la fa ke kalia mal fia le a fola ngawal konferengisi ngo usola Niusila a ku o pe ko ngai failong fala vela wa nga vili mai ki au ke manga ngia ko ngai kai ko se furmon kupule o fa ya o a mai pele ko mi fa ise me no la me ku nga fa yo no fa yo ko lu ma la fa wa ia ko ngai ave ya Asuasu au la wa ke le manga o ke ala pia e ke le masakala e kia ai o maua lo kala Niusila ngo ka ngu vi ia le ku sa fia lo ko ngame lo sa nginga
sa mo mori lang fa fika ia ke o kusa mo lo manganga ma fa fa fainga ia konga e le se ia konga la ki ia konga kai fa se furu ngo ka penga ia mo ia pe o le mera nga fia ke le kamanga ia ke au e o ala venga o sola yo le mera nga e usanga usau fo i mai le ngi sila ya o kuso ai alu se ko anga ia skadia ai vili mai ke au ale va ai le fala kupele wa ko o ke le kali ko wala nga pelo mai ke au o ke ale va ai le fala kupe la mai ela o se le wa o se le ngia mai kama ngai a o ke le o le lua se la ka ele la vai se me wa le la vai se fa so o se me ai se o ka nga a o ka a ke o vini mai lo fa ai fia nga kupe mai se nga lo wa ya ula ku vi ya le ku fiku se la mo ku o fia o sau lo vini ai ka fe kai wo e amanga ia se o ku finge makiva wa la nga kala le o la wa lo makiva ai le mo fa yo mo ku ali mai se me ma wa ia mo fa lo la ma fa ftai Ele tua tem uma e ele nem vai mais fiafi me foi nem mano eu falo fatal fato aí eu tá Sauniga Maliu ole che chuva fa ferreiro uma fortuna ya mais foi mal de carecia bom paanga mais eu ma san mai la tora to sila fia e suma fa ferreiro ya Asuasu Tiotala ya wa o yo i fa mo o fanang o ki to sini la titia ai se fai si ha ta matar ele il mama futama maleus por sumale fa fermei ai mai si o to tomo la na alweno o mama futama maleus moni la pa ele lo é sua o sono se longa o pana noa te sto ai loa lo Asuasu o apo no so le sa fa ia ai a o lo te o fa mai yo na ruega al fese a le lo Asuasu o apo so no o apo lo na tali il mama stana malu a o na le fia te fai au i lana whana fue e fue whana ta wheturi al whana no sauria tawa al whana ai whono mai chii mai ke le si asta mai titi o te kawama ta mai titi ai ka ki ke ia e se o ngā hamu a whakoi tau no ka patua e lua sa Asuasu uma fo le fia lo kavanga o tametiti e mama stame tono na ben oa wau tele ni shola o fenga ngala tu fia wau sa wa Tamā e fe au ngai yo se mane fa le kon ma tu ta milo la ngwe pecah ya moni hau portus tato te se wa fu ai la plan le tua mo tato te feola mai fo o uma Tamā le tua tato tangata mo tato la sama ma fu tau o te fo yo si sa tu ya tu e pe ta oa lo wa fa mo fa e si o tama tale wa o sa fai pesi
o te fai pese le karesia. No walu i tua sa o tawa ina ua whewhea ua hiti hai mana o mia sunga whewhea au sa soan. E le ngalo. Le ngalo ma mawhitare mea te o tau manuemu. E mua lava ko ngeki ia o le whewhea a le yo o te mo whasa whainon manuemu. O telo te e le pese lea na mana o fo ia whai ua lana la unga sa whaitua sa tau. Pese lea tanga ta tau e o Yesu. O le pese la o longa inchoa. Ta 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 o sora fai pese. Umar fai mua o inchoa fa penga. Umar lona ua inchoa pese. Ai koe inchoa ku longkot. Lau alu pese ai fai mai ia se au. Au ani tu e whaia na sio mo piano. Au ani tu e whaia sio mo piano. Hei mo satana. O atu no tu ua sami. Ai tu e whai mai fo ia tia. O whairo ia. E te re malama o maruenga le whai. O le pese ea. So se pese ea ma le karesia. E ea pese ea ko intro va pera. Ina mama whatanga malusu. A whai na mapokarame malwhiwhi au. A iai se pese whaare tōru. A rata sau whai mai. Tō malwhiwhi au whai mai. E umaro sau no whasia oe. Whapena wingo le. Luksone. Ole mama whatanga. I te tono na ngaruenga. Mo masani ai. Whaamaha ole Tamā, maisa mea ia. E le tai poi tala noa whiwhi au. Ia, e a ole tai me whaanga ioi an pokala me tono le se au lotu. E a o sasi tai. I e fo i au. E fo i winga ole whiwhi au e. Masani e to telo tangata. Ole sunga ole whiwhi au. Ia Asuasu. E mana ole whemea. Whairo. Moni au. Po le a whaingata, le kai fo e whiwhi au. Sau whi au whaimau pera ka wha muri tuai sa tawa. Pai tei tonu ua, fusuanga tepe tua ma siampingi fo leo Luis. Pai tei tonu ua ana na wha oswa i malanga, ale au loku sa kawa i tusinai ua. E a whiwhi au, a wo malama, o le whiwhi au, lesi mea mea fia ke le whiwhi au mea tau ka longa. Fia ke le o whea masi e mausa o le kai misi e whiwhi au. O le mea whananga o i Amerikana so e ngā kupe whas i o le whaimara hora sa tau. O le fia o ai makamaka le fuanga tua ma o Luis. Ma fuanga na mawa whiwhi au i Amerika. A le whiwhi au fo e le iloa fo i se mea. Se dong mai mai atu fefe au atu langa le ya va tu far pa ia tato e kalsium sto asa o sa fa ai fa tu lo na mai se tu lo fa pena wingo le o masani ai la e ma fan ma maftana fefe au o lea to ato mama futa le ma fefe au Tua te maua le tua Tamā. Le wala wala. O winga i o te whewhe tele. O te mō matua. Ai nofu an wha ka ika me tumu tangata. Pero winga na o sengi au. Ma sunga whiwhi au. Ai Asuasu. Manuia le malama. Si whae watu rau. Muli ma. E pese e lua su matfitu. Ngā whare tonu i leo. Ia wha mātu watu. Assalamu
tātou nei I mea le tātou le tātou e moa lawa ia Yesu le ola e whaavavau tatalo ia tatalo nei manau nau tele ai o Yesu le ali e faa mangalo mai Asuasu faa mangalo yo faa le tonu manuia lo malang Leile atua. Ale mai sira ko me le fiafi. Leile atua. Taimi uma. Leile ole atua le we la mai ni fiafi o tu wat. Se fai se moli mau le toa le o malanga. O te tau ole Tamā le ma fi au po sunga le. Pa fe ngai nga pension le Malolo. O le toa. Amen. Mai tu spaya mai talata, mai talata tu spaya. Ngakai e ka vika lo ngu ile mama lo na lot. Vale mala lo na lima. Ma fuala sa fam talanga tu role sungal te taia me se foi la fionga sea. Velo leo fatava ne fe se mol ma o nei. I sa mai le. Ainga ole Tamā tau sio Asuasu. No fo ai tu va pe te le se foi sa mol ma. Au whalonga mo mau sunga ia aoina. Ia o tā ua isi o mātou wala la whanga. Ia e moni whamaoni le sunga le. Whawhengai ngā pensione Malolo. Sunga ia, whetūma le sunga ia Asuasu. Sa mātou mafuta I sa tui atua. Seo anko lea sa whai mo la Tamā. Sa mātou mafuta ia mala ua. Se iau ai na suele. Sunga le whawhengai ngai piula. Ia, maua I rola I nei piula o inana mātou wala lai titi mai ia ma le sunga I Asuasu. Al mātou mafutanga ma Asuasu na leilo whatu o le toa le Tamā le Asuasu. Toi o le Tamā ia lofa. Toi o si a inga. E whai uso. Tele I o mea lo te loa na maua. Sunga I whawhengai ngā pensione Malolo I Asuasu. Ai wafoi. E le lava tele se mafutanga aua malanga leo sunga le whawhengai ngai whafo. Ale aso uma le pāloka ngawhai. Au kuso se tema. Au ke ia le po, waka kangi lau ke fongi. O kangongunga, alaua, o sunga I Asuasu. O mele tala sunga le whawhengai. Talo whala au. Pakoi, kalo fala sunga le whawhenga. Ia, pai malona ia le ambulance fisi. O whele te loie. Whatu le ma te I siusanga. O whatu le sunga le whawhenga. O whele te iei. Tu sao long te mana. Po whele ia ini. So awe piki mei maki ewa. Ai whai mai le tala al Tamā loia tia. Se o leo kengi singi au skaria. Ma mao le mea lenga vili mai e kanga ka maki kalangoa. Tu sale matala no ala ia le ma le uso. Fai mai no la ia la na tala fai mai hetia. Fai la ngai se vai le matu ai ngai. I o anko so mai o antis le. Fai mai. O fia hu tau sanga. O fai atu. E le se mea la fisi le foi o kau sanga. I o fat pa mero mal tala al tu. E man tu foi ia to ina mo lo matuan Maliu ole I o tai fitus fu tau sanga. Tu sa peo sanga mea pia fia fule. O mi mika nga ua. A wakula nga pinge le kale si o. Ma wala nga kofi fai fia o pension e Malolo.
Foi melhor kala ka mala. Wa ule wo fiku se fu. Au ke lo fako o peke au se fiku se fu. O foi a kolo Asuasu. O me na pu le ile ko. Ele se me na pu le mo e foi pu le ale atua la ko. Ya makala ngwana ya le Maliu so ya kulo fo yangi HRPP mangi faso i ko ngi. Nga on makala ngoi foi nga malo. Foi me kala ka malo o Asuasu e kia. Kena i loa ka ko ku po le ale ko nga me o ye. Fa kwa. E se me fa mai. O le nga fa mi ka ke kakalo i le ko se fa nga malo. O ka ko kakalo a mai le fa nga malo. Ale fo fa me ko kakalo. Po le ala le si malo le manga o ka ko ku fe e a mai. O nga wa ko le fast o le ala le si me. Fa ku i le la le me ko ngala nga le lo la audio mari ko me le ku dai pa fa. Ya ai mari ya la su on pa wala ngo le manga o la ku nga ya mi ko fa ngo ka ko me. Me la ka malo. Si la u si ya mi ko uma me o mai ka ke fe nga la ka ri ya ku o nga wa ka kalo fe o man ka kalo me se fa nga malo. Ali o man fa nga malo. Ia fa ko la ia ia la ese me ke manga o. O langa kala muli nga fa mai kia. Fa kali mai. O ke la ka o sa ka parol. Fa o ia te sau. Fa mai o ke la ko ka o sa ka parol. Fa kali mo ke la. Fa okay. O le e kasi e pe lu a so fa lungo. O lungo ke fo. Wa ave si o uso le mai. Male fa makalanga o fa longo ye wa le I lo e Asuasu se me o fa ko le se go fa ko so se fa ngo me yo ke fa ai ku ile la lo langi ne ka ko ke ia por me o ka ko ngo fa ko o I le to ko so le nga lo Asuasu nga mo ki ngo Asuasu ia la Maliu amen amen me sa po nga se mo fa nga malanga le so ya Asuasu Nanga le sia so fango ngo le so ngi le la ka ko fango ngo ma ka ko fekangis ala sa po fo angelu ne ka ma pension e Malolo nunga le lang ale la ka ko fango ngo ma ka ko fekangis o me fekani ngo so ke fia nanga ma ka ngo muli anga Asuasu po me no lang ka le kia fo me ka ko nga ma o ka ko anga ka ko nga ma o ka ko anga ai ko fa yo le so mal ko fa ko ya so fo la so fa ka le ke sa ka palo ia ai la ka nga palolo le ale I le leng sawa o saul pu so ki ma ke oi ma ke ka palo o fa ya ku nga ka malo o mari ia o mongia ia nga la nga fa ngo le pe ia ngo va ku le kala ya ka o le mama o le loko ka mangi mama lo ngo loko ko e ko lo ngo loko ko e mama me nga ke fa ia o le me va ko le sa ini malo ma le fai makai al mako ainga sa vai pe ia nga ma o fo ia o ka ma ka usi ko inga Asuasu o le fai fa le ia ma ko sa ku ia fi nga Asuasu nga ia makai lo nga fa fingi ko ngolai kai mingi lo lima makala le vango sa ku ia ko la le la u do sa vai ya ngo fo mai ku sa o mako ai o ia sa fa mka ia lo wa sua fala u ma ko kingo fo ni ia ke de no pole ali si na ko ka fia lo sua ko sa fa I mo wa ke le la mo na ngale u maka I lo wa lo sa va ia ma ko le fo la le pa malulu ko fo I ka ku ai yo fa ngai o le langa le ka ku ki ai fe ka ku ke ve sia ai ai mau al fa fangi ko ngwainga po fia ki sa wai o fe ke sa wai se ke le alu le langi ma avengi makai ke le alu le langi ma avengi me le na le ngi ya so lo lima mal pa I o ku ainga mai se fanga makala le awala sa ku ya ku al me ki ngalo ai al me ki manga wa lai se vai ka ku ainga sa ku ya ku e fu I lo ainga sa lo ia la ngolu ai nga pakingo le pe nga mau ri yes me la le yes ia mo mo le nga fa fa o ngol fa nga malanga le uso ya Asuasu le ka ko ma fu ka yes ai mo lunga le nga le tu fa fa la sunga te tai mai se lo wa fa fa fo sunga se mai se pa ia la silasio ka ko a fia ni e fia e me se fo ia sunga fa fa nga se fu mai manguia
talofa. O moia o no whātulo le pa ia whātawha le māmaru nei. Wa le sunga i lo sunga le lisea. Pa ia maua lunga le au whai ngā lunga tutofi so se whata whai taulanga. O mawhai o na poto mai le ia fiafi. A wā Sauniga Maliu ole Tamā Malolo Manumalo ia Asuasu Tiotala. E te tau na si la fia le nei whapotutonga o le ale ala le tūlai o le loma tua. O au, o lolopo, le ilua, tūtongi mai lei, mai le fio anga o sa tuia tua i savai. O le tuangane o lo tina na whai poipo atu ia lise e ia ile tuangane nei a Asuasu. O le olanga o Asuasu, te leo no langa o lai titi. O au o marsu valu tau sanga. Te iloa le leia le taimina o te Asuasu i satu i atua. Tama i titi lai titi uli pa e. Au le lei mai o na mata. Sa whai mafu. Ata li o si o anko o la ulu mika. E eita mai tia sa o sa o atu. E le ma whai o na ngalo. E moni o le tinana whai paolo atu. I la fio anga o ta pahau e no tai ma upu ia nganga i malae. Ai, o le tama whanau o sa atu i atua i nganga i malae. So se mea e whai, ale matanga luenga, o le au lotu, e o i fafo, po na manava e o i fafo, po whea lava e o i aile matanga luenga, e i loa ni tino Asuasu. O se tangatanga lue, o te whaapopoina ni sa unuanga le lisea, mai Australia ia Solomona, o le tangata whinau. Whinau i mea lelei. To ana i loa le mea leanga, ina o pahi ai. O le olanga le lau baba ai atu, i le tamali, o le mahatana noina murumuri ma Asuasu. O le konferenisi le tawene, nānu watu, e asi le matou nafa. Nāna tala ia te au, whawhitai le lua. Mo maa, ne esi o tatou ai, o le ainga le olo tina, o lea e suafa ai le alo Asuasu, i le la uru, no o whaia sa o whaia. O le mea lea, e le i titi ai mātou, le nei tangata ngoi Asuasu. So se le mea e se i ai, e mātou te iloa, o le si lea mātou tama whanau. Tu lo le pa ia, o le ainga e salonga. Le o tangata malona ainga, o tangata malona tupuanga, o tangata foi ma le mea stoi fuai. E le ma whaina whangaloina, ngā luenga le le au auna. Sa fi soso ani o tuai foi si o mātou ainga. Le whaomi o mes whamtalanga. Asuasu, tau ia, o mamana, ia lele malia lau tia. O lea e fola watu le vasarolo, te le te sau. Whamanuia le tuai lau malanga. Ia o sufata si me lau pense. Wa whawhetai, wa whawhetai, wa mali mata e wa. Ei wata sila ai, wata sila ai, ilo une whaamo moe. Manuia no mananga, manuia Sauniga toe lea fia soifua. Ia, tūlou lava lau tūlou fo'i lau tautala. Ia, o te whātalo whātu, tuafa manumalo i Iesu Kiriso. Ia, e whawheiloa ia tuai, le au fia o potopoto mai le nei tu la fiafi. Ia, e mori mawina ne aso fia le tamane ia Asuasu. Ia, ne fsilingia po ai le tu lai. Ia, o Naomi tanwasa Solomona. Ia, mai sale longa. Ia, o le isi tu lea o le mato ainga. I sale le longa. O le ala leo lo tu lai. O le mori ina. O le mato whaafetai. Mo mori mau. E tu sa ai ma le mato mawta.
Manini Tamā. O se Tamā e whaangalo tau no winga. O otu lai ona o mātou. Mātou te lema whatasi ma le whanau wa Asuasu. A ola mātou tina e le bolea ma le sunga whawhiangainga. A Asuasu e le whainonga tangata. Na te le whainonga ina whanau po uso po tuangani. E te tusa uma ia na ia mātou. A tara noa Asuasu ia mātou. E peira wa la tara noa Asuasu i nok tina. Moni nama. E le umina ma mawhitanga ma Asuasu o nau te loa sa e levo Asuasu mo lok tina. A le taimina mātou mawhitai. O se mawhitanga e whaangalo ngata. O se mawhitanga e mawhana. O na lea. O se Tamā e whai whanau. O se Tamā e whai ainga. O se Tamā e osi ainga. E lua lava ni upu o whaatu saina aile ni Tamā. O se Tamā e tautua. Fina finau. O na ea. Sa tautua ringa luenga ni atua. Aile i ngalola na tautua i tutonu ainga. O na ainga. Te tono a ingo lana whanau. Te tusa uma la mātou tilo tilo. O le pine o lau tala. O Asuasu se tangata e Facebook. Fia tere Asuasu e Facebook. O le lau itu lau lea. Tere na mātou so tai ai. Mātou te iloa o mai fo ini meo tutupu. E tau longo mai ai mātou whanau. A iai ni mea tutupu. Ua meni mai Asuasu. A malanga mai foi Asuasu i Samoa, e mua lava text mai. O a te tau nuu atu i le aleteni. O a te tau nuu atu i savai i le vaa o le fia, e whape nā lana tala noa. E ma eu foi langona mauinga, e whaangano a tā ona e tau whai tete le tala noa ona lea, e le tutusa. Aia, na te le whai longa ina i mātou. Sa tutusa o mai mātou ina na tilo. Ono lea, ono lona mana o ito e whamau popo le mātou ainga. Le walo, awa, whawhitai na nganuenga sa whaatino. Whawhitai Tamā. O alo whaanga e le mawai. Mai o mātou ainga i atunua mamao uso. Matua ngane. Whaatasi ma whanau le ainga uma o mai atu kalala ma whai tonu i sa le longa. O lo whaapeona mo moli mai o lata o lo whaanga mo o hele Tamā. Whaafetai le whai ainga. Whaafetai le ngangue. Wa mātua tari tonu. O se Tamā fia ma se Tamā sanga lue malosi. Ma se Tamā loto alofa. Sa sau whai mehe tua se tina. Sili ona lelei. O le ala foi lea na mātou loa ai. Ma fuai ona whaapea tu mau peo ona winga. Le ma whai ona ngalo ona lea. Nganuenga fo i le tinai. Le ma whai ona whaangalo. I le taimina tinga ina i Asuasu. Le ma whai na ngalo. Sa o nofo ma seno mātou lo whaanga i lana page o Facebook. Aso tofi na o se ni na ile message ma momole ia lo whaanga lo mātou ai. Ina ua o lo malo halo na ngase. Ai au lia le aso to na i le tai au e te tangi la o messenger. O tilo atu o le page Asuasu. Sa whainga tāna tali ona lea. Sa o whaapio Asuasu malanga. Ai na ua lo atu ai tani mai le tinai alua lima. Naomi. Ua umana o whaitawinu. Lau meni na amai le Tamā. Whaafetai wa toi moa hisi whasiringa malosi mo ia. O Asuasu leo wa toi te. Ai tala noa mai. O leo mo osi na leo e tala noa atu ai. Whaafetai lua lima. Whaafetai na toi whaalogo ina la walona leo.
Na au mai e ona lo whaanga, te tono le ainga, o ana whamania, whaatasi ai malona loto whawhetai, I mea uma na mātou Sauniga mo ia. Mani tina hama whanau. E uina le lava se tautua, le lava se mawhatanga. Ai wa avea le aso ma le itu la sa mātara noa. Whai le mavi ingo le atua. O sina moli maula I titinea. Mātou te whawhetai ai, I le nei Tamā. Whawhetai ai fo I le tina, whapea fo le whanau mo le mawhatanga. Manuia tele lava tu Sauniga ole Tamā nei. Whapea fo I fuafuanga umo te toi whawhetai o sunga tai mo la wanoa. Manuia tele lava le fiafi whawhetai mo la wanoa. Te mana tūre ni vai o le fiafi. Ia, tūla I lawa I le awa ma le whālolo. E tautala fo I ma le kupo e lea ngai whaimatawa o tu I le tai o atoa. O lea wai tai le pa ia mau walunga le ngato le au whaingaluenga le atua. Ia, o pa ia o ainga na lua. Mai se le sua sunga sea ma le whaingaluenga. Ia, ona o toi Sauniga ole uso ia le Asuasu. Te roni vanga le fiafi na nei tau singia e tau pa ia. Ia, le ala o le tūla I nei vanga le fiafi. Tūla ia tu whailo au o le uso moni la o Tamā lea. Po le sunga whawhenga le o Malolo. Mai le ngā ruenga le tua sa tau vivi ai. O le Asuasu ma le ngaftu. Ia, whanau ia li se o le whingo Tiotala no uso mo I luk Tamā mai iwa. No mātou wa inga le whasi mi tōmeo le ainga sanwala si iwa. Ma ngele matama I tōro. Ea, taru wai, ele estei na mātou mafuta mai ele laiti ma Asuasu le petu. Pato ama mafuta ma Asuasu ina ua manuia na tamu whai su e mei piula. Sa mana nofo fatasi si o ma anti tuai sa o fata. Ia o ina sa nofo I Asuasu ma onga I lava I piula. Se ia o ina whai wina na nao. Mātou iai whatasi lo la aso fia ma whatua ia no lima. Ma se o ma anti o whai fo I langi tu ngasia. Ia ai sa mwhai whatasi meni se o whanau. Sa lato mafuta I sao o whata. Ia ma le sunga le whawhenga. Malolo Manumalo me ngā lunga le tua. O Asuasu ma whetu o le ronga nua le usunga o mātou Tamā. O mātou Tamā e lima ana whaitama. Atou sila I atou Asuasu. Whoringa umai o Tamā. E o ana me whai. O winga umai nei o mātou Tamā I le tautala. Ai ao inaita. O stanga te mtuaita le ngā. Pamtara se o Tamā mafu angan mafu e te te amalise. Tua ao. O le mawhetu ma Tamā le Asuasu. Pembe la whaiva ma le tua ao lise. Tamā ke la lama le pose vai atu al pa i o tatu whala o tō. Ia o le tala toi ia o matua le la vaharu so sa. Ia o le la lama velo la se tulou. Ia pai mento ina vai la mafo se mea na te whai. Ia alo ale va vai atu ma. Tu sa o ile va. Pa u luma sto ino Tiotala. Ia ai puna loie la luma le va edi lo. Ia o le mafuanga na te ai le tu ati nao le Asuasu se vai atu le mafetu. Ia o le mātou Tamā. O le roa tunga la mona na I volto ino. E le tu e fo I mai alisi. Te loa mbia ia le usunga le no so tu alisi mai sa tu ia tu. Ia ai o le whanau matua le alisi le wali I o fitu. Ia ma le uso I Asuasu.
Ia e muli inga ni ia matou mafutanga ma se uso. Ina o Maliu ole matou Tamā. Matou ia whatasi umana whamano lima. Ia Maliu so ia lenga whetu. Te Sauniga Maliu ole Tamā. O te lo nei uso e se whakaronatara ngai mo ia te lo teimi. E uia ina sa te alise ma se o Maliu ole Tamā. A te le whaotaimi sa mafuta tua whetu uma. Ma Asuasu iwa. Pe ta ia e le tau pule tangata o male. Por kalame le atu e non soifua ina ko whamanu ina le uso ina ngā duenga. Ngā duenga na whiwhau. A whiwhau. Ia o ipi o amateo no matou wala. Ia o te lo teimi fisitai ngā duenga le atu. Ia le mostemi matou te mafutai. Se ia o ina malanga atu I whafo o ngā duenga le atu. Ia o le aias te so te inga te lo teimi. Ai le mawhai o ngā lo le anga le uso. O le tino, le toto, le ala. Tasi manawa mawhana nau mai I le uso. Ia, e o whaila se uso matua ia lenga, petu. Ia, e tutusa umani I o uso ia te. Ia ilo maa uso, e sosoko I fofo I maa. E matua tua te, o la fo I whaifi au niusi. Ia, e to o lima alfalta man matua Tamā. E ilo maa uso, matua uso la titi. Ia, o lea nofo I ngā utai I vai tele. E se fo ilo na ia tina. Ia o whana umana toina. Ia ele whapera o se fia tama mawhatoi. Ia e paulako le o langa sasa o na whai. Ia e whaftai. Ia e mo ia sa ia taimini whai mawhuta tuna I uso matu. Ia o me silia I no whaftai. Whaftai ua. Tauta ia ele le toa sa haru whi au maritala lea le tua. Ia whai mai whamara singa la o apostolo. O ia apostolo Paulo. I le au whainga ruenga kornitu. Ia le au soe I au tu wha marolosi ngā ruenga le tua mani leo noa. E sia, ina wau tō I loa, e leo se mea wha leo ngā lo tō tauti ngā. I le ima ngā ruenga. Te loa le taua nā le sa taua I le Asuasu. Tau moro na mauti loa. O la ieri taimi tā pene le tua moi. Le anga ngā ruenga le tua le sa taua I le singa ruenga stangata. E se matou tatonunga ma matou tapoinga. Ai o matou ia o lesi o uso matua tiatia e Amerika. E matua malosi la vel mamona. O lo uso le New Zealand le fia New Zealand le o ti ia o le Asuasu ia o le metisi ia o le o sa pati sona. Ia e o ia rai e se o matou tatonunga na uso. Ai pe fakta ile tu. Ele o fa mo yo matu o langa matu te ta fa wa I la la ke prote ya ai ya rota nga tai sa din mena ya I lo fina ngalo le tuo la Asuasu ya mo e Malolo le Manumalo fa ftai mo ngalo nga le sa e fa le ngata o ai sio tinai sa le lo ya o tai mi foi na e anga le ya tuo foi sio tatu Tamā mis foi sio tatu ai nga lima lo lima ia o le whamarsinga mo o e tina ia angale le pele tua mawolu lo tseli o lo matara fetu o whana a usuo si a uso Asuasu Yosua o to mahana lo to fasino maha si o tatu bai o iwa o to usuri tau maangele tana I to ono tatu bai o iwa ele mawhai ona a vese o tō mai le lisi o tātou wai. Langa o tō suri ma whiau I o tātou wai. Stai se aso a whapea luanu mau se au no tō tia se simai whaatino nisi fōwha. O le matalali whai tō au tātou wai. Whaatino i le whaenga lenga o tō o tino matoto suri moni o tātou wai. Whaatai fo isi o tātou wai ngai sa le longa. Ia Tiotala e mesi whelpa I o no tō wai. Tūsai foi o loto wa ni lei a lenga fitua mesi foi o Asuasu I lau tō mawhutanga ia lea ua a Manumalo whai o loto wa tali ia ona la o tō titanga e mesi foi o loto ngā sa whai a whai ngai e o ia mani ngā tua ia o ngai o ainga I nei saina ainga le fastua ia ori Malo whawhutai ia loto wa ni lei leuso la mawhutanga ma Lori magia, whaftai mo mereli umasau tu whaia mo le Asuasu e maise ia e whaitua mana no whaalo
sila le tua i o tau ngā luenga le leisa o tau whaia ia ai o nei mai no le fiafi ia i esi pese o tere no pese tala i whiona ia ta ina mina mātou pese me whana o le pese le fia te tera pia kei whaiso o le pese le mai home a inga le langi whai mai e le to yesi tan e to yesi o ia ai na oli fia mole te vuna pele me pese le home family mole ela tam fai tu me fana o su swat ia fa mai a tuen mo mami fia ia mo si la fia se tato ina mo ngano fa no tu le no se mata ma o to ina le sa ura e tanga to ma to no fa mo masta i wa ia o le finali i fa o na ngoa matai na o le finali a o i o lo na ngoa te le ia o te lo le sa to so ia la le so ia so so le ta sia na langa na ai tu ia na o ri a ia la te fa tu ma tu pese home is where the heart is. My heart's on home. No one ever really had one to call my own. Now I've been given the key by the carpenter of Galilee. With interest paid, the title's made to me. Home where there is no night, home where the sun's the light, the place I've been dreaming of so long. Loved ones stand to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. Everybody dream, going home and see. Lately I'm no exception to the rule. The home is so much more. Window, walls and doors is a warmer grace where the smiling face is waiting you. Home where there is no night, home where the sun's the light, the place I've been dreaming of so long. Loved ones stand to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. Where there is no night, where the sun's the light, the place I've been dreaming of so long. Loved ones stand to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. When my journey's over, I am going home. Maliu ole malanga le so, ta tele la vela fia malanga le so. Men.
I suafa Manumalo e tātou lia i se Keriso. E o whalofam whātalo whātawai le sunga teitai o Sauniga. Whapea foi le au whainga luenga tatofi e le atua. Whapea foi mo tau whaletua. Ai meiseo a inga ngalua. Wo mai masani. Mo mawhaian tātou poto whaatasi awala so fia se o mātou Tamā i Asuasu. Ele umisa umoli mau. Ina nei fasiringia foi ele paia Manumalo le afia. Po ele tangata o baba o le lalo le manu nei. Ie salawa na motu le pā o sila fia mai lolo nei tangata. Ie o au o whale upolu tumaku mai foi lalo i savai. Ia vai taimia o whanoko Asuasu Malu ole mai i foi lalo. Ia taimia sa amasayo no si ai lo mato ainga. Taimia ala ai ti lava la waenga ia ona o mahatua ia ma sa usia lava au waenga ia ala ai ti le o lava na matua ma fio ai ngaluenga ia o mahatua lava sa fai le lava le au waenga ia o matua e mai se o pele te ata se o Pauline ia o wala au ia ile asua o Asuasu o se Tamā e lo tualofa o se Tamā e Malu o se Tamā e ngalu e foi. O lo ia lava le pile o le ngaluenga Asuasu foi lalo. O ka se te leo ko ngā awa ka mahalo na whai le maumanga se Tamā. Paule mamao ai ka ale, ai mo le mau le Tamā i atu la tua. Mamao i ka le maumanga i tala lo mamao. Ai alua i ei ni tua ino Asuasu. Stafa ngā Asuasu le makopiki aku sa alua i. Ule ni tua inge pea o ia e finau e pei fo isi mo le mau na matu nei. Tamā songa finau ke le ko ngā awa. Ngā ku o le meri le ko ngā awa o ai whamua ko wala ko e ko ngā awa ki ko inga. Aia oka se finau ma se songa lo ia ma whau. Isi me mau ai se le ni e tau si ele whana wa kaininga. O la ikia o pele ki aso i a mako kai wakala kai ni makala pele ki sa mau e skoinga ngā vai kai bero matitiva ma le tsamulima. Ia nei mai tau ia wa manuia uma ainga ia wa an SMS so ina wa so na vai tai a fe lo ia so singa luenga ele ma fa yona lo se na algo so se le yo sa va ia si am se fa na ma wa so tumpi e pera no moli maule tu fine e te le asira la tumpi e va si ma na lo le tumpi ave ma ina tu fa fine o le ma fa inga muli la ma se Tamā o le conference na uma asu nei sa sangale na o mai e a foi e ave ia e mo moli le se Chris na o se foi se o me o te sa e no sa foi vai fie mai o se fai o te foi ngale ki fai me mali e me ia e ma mai ia e no sa o le moli o Chris ai o mai foi fa mai tala to ina le po no vai se o fine e e mali e fai sa ia to ma to le school fast o pa se pe na moli mau o au sta kan sai lai fa ngal to inga le e fai mai ia ko ke lo la ko mo kakalo le i foi me malo se tia o que fai ese e como o que ele coi ngam lo maku ele o me conference pa pe on na fin sa no mai ai au nei e watu sa vai o que wala la kulo fa pe coi nga ele fai ese e como au que ele coi ngale fo forla mai e como o ka vai ofo todo su li ma ngali e como la que le ma ya le pe uma ele le e como ai vai dar que eu o pe nga mai le coi eu não passa se me fongo o sa su fongo pe la e kan o ela o o uma na ko le ma ko sunga fongo o sa su fongo o wa o que le fa ma vai se o Tamā a le o ma filo ai o bala algo así lo mo tu e o uma le o la se Tamā ia ma se le fa ma vai me se Tamā a pe ma fele nga muli na ma Asuasu ia o le o mai na e va tu e sa va ku le e ko ma fa me fa o mai la pension ma nga fa e Paule se moli mau sa pe ne mo Tamā ia Asuasu ia Asuasu se Tamā lo so lo fa te le ti amala fa na le ma pa yona le se me Asuasu mo sa vai ele ia fe foi la lo me lo no foi ia ma va tu se tu pe ma ha mo se fa na ia Asuasu ia man via tele lo malanga la foi se me o fa ia mo ia familia ti o Tamā pa lo se me o mo se o fini ia pai foi la un albenga fe ngai e man luenga ia man via tele lo malanga se fu mo ia man via
talo fale man pa ia o te tau tala ma le fa e te tu mo le nganga fa lo alo pa tai mo le no ta u ai le amata dia le mo le mau tu sai foi le Tamā Malolo Manumalo fa tu o le mai e fa ma dia fina ngalo mo le uia ni soala ai o se na lo fa tau ba tu sai foi Tamā mo le to tina mo le to e mo alo anga te o fa tu me se no fa fa ma dia pe la vai se tu sa vai fo le fa mo mo Tamā ia pau se me o fatia ole Tamā ia Asuasu o te le tau ia al mafua al masalina o le tina ai o le wana na lue i le kalesia me tisi i Martin Wellington o le ana le nare sota inga fata a mama sani matu ina le tau sama le tia mta na au ai te foi Maliu se tasi o Tamā ia Pauli ko i se salon ia na alwa wai le masalina ai ole e se uputa o te au mai o le ala foi na lo au ai mai o le upule o le amana ia e familia atu ia o lo ingo o nua tia se le vai le suau me ngata i vai o lo o mau nei Melbourne Australia o le amana ia pe o le fata uona lo goto o le Tamā nei e tele i tātou e se longa e whai se tangata se mele lei e ala i le o me Tamā ainga fato a whai mai le amana ia ma fata ua a o lo fata ua o lo fata ua api o le ala na te fata ua Tamā o lo na mana ia o lo fata ua e ala i lanta talo o le tatalo le Tamā whapenana o maua malos ma o manu ia le ala foi na le tanga loto o te fata ua na whapesa fata ua Tamā ma mana ia lo fata ua whapena foi na o tu whapo e misi foi lai foi longa Tamā e te tau foi na o sau e whafo i le amana ia sa ia mana ia whaftai le atua le mandoa whapena na o maua o te sau e roto e Sauniga ai pito silen o whafo i le vi inga mai whaftai le atua i teima rana soifu o teimi ta ua ia o te whai ngoi inu Tamā ia Rev teima rana soifu ia a se i po vai sa ua suina mo o te le tau whamatalaina a le ala lo tūlai o te moli atu ai le anga whaftai tele loa ngā lofa e mese o lau tatalo whai pia moa i le sota inga muli ma Tamā tai mea whata atolia i whale mai sini sa wala sota inga sa le mwhaim tusi ai ono o le tusa maros ai pia whatua tina Malolo ia ualima sa whapenana sota i le tai au mua loa swanau o ki topa mua lua i le aso ruri atua o ki topa mua sa whapenana mai tusinga alofa anga e miso whamanuianga Tamā pia le ala na whata o wamana ia Orona mana ia e ui ta oto le mauto ang sengasi a sa le tu ua e rona mana ia o lo whatawa o lo waswa na o na ke tu mombo e whai mana whamanu ia na malo whaanga i te a lo waswa na a le asa fwoi na sa tu ua Tamā mamalanga ai ia rev ne umis whamtalanga ai o te mombo te le atu le nganga whakta te la kisonga tu sai fwoi o tatalo whamanu ia na i lo whatawa pena lo man bia ia ma mo pa se to sa we me yo to sa linga ia fa ia male nganga tu mo fa lo ia fa tai lava mo le no man ia to sa ni ai la sa le tina ai fa sa mo ma pe yo ia le commissaire ma tang man Tamā Malolo la tel fa tai Falo fo fatalo fatu ile mato sinoti le mai se le mato sinoti malanga mai Wellington
so luona ma ana putu ia le safa inga Tamā Malolo Manumalo le ainga sahapi mautu patu au le ia le pa ia ainga na lua ia ai mai se lava ia se tinafa le nganga ia walima ia ia fa malulu atu ona ole Maliu ole mata ia e fa pena ne ia man fa mo mo o lu mai tonu fa sa se tulo o matalali se ia awa mang fa pena le mo mang o lot o matama ia sa o ona yo atu fa le nganga sa ma te mafuta na tau sanga wa so fo mai le sa mo ne ai le tu ua lava le loto fe au manga wenga a mato a mafuta ma tone pe ona tala e Tamā ole sinoti ya so mona ia o se nga wenga to ngao to anaiti i le atani pe o au tangata sa lona lua i le e matua ia au to atenu se matu o a e tala boule le so fuanga lue se tu le malole tu ia o tangata fa ia tu le se nga luna fa mai taimi ia le sa matu amatali ai nga luna le sa sua tu lo le Tamā Asuasu no matu nga lue ai le te famtala ai o se a o nga tawa o se tangata fina o se Tamā fina o le alo matu to ala iti na o to a fitu na matu o loto taimilia ia sua tu le mata manga le matu a manua e fa alo to tele na baso se so se mia o le ala le Maliu ole mata o nga ite le se au tawa a mai esse matu Tamā fa le mana au matu mafuta le ola fina o le toi ina fo e kasi ale one word e lua loa ia wakulu wai ka pea whai matu o e fi nau se mele e le mo so na bi ina ai ia maua lunga le bi ina o le atua malana tatua i tu tonu o le whakasinoti ma matou ngālu ia o se tangata ia lofa ina watu wana na venga ma malanga mai fo e lua whafe o tonu e le mutanga na au mai asi mai au le po wa mai e te sawa fia ina o fata autolia ele a mautanga se ngase mo manui ke ia mala au mai pela atua na le vai aso e fai mai e ke lo e tine ia mo sina fia o lo mo tine tia se vai ia na malo so i potama wa mai me ke lo e lo ke fai ma se tu lo ale yo mai e au lo ia o te lo le taimilia ele isi la fia na tua mane e wa mato pese ai nga pe ona fai lo atu e la iti o nai ai le fatu salia fo nai tala bo ia sa mato malue e la iti ia temle ele isi la fia nai tamba nai tene wa ia le mautanga se ngasi so mato tama ia wa sa i mai ya me ia le yo mai o te leta we Tamā mai oi a tonu o kisi me ama wenga ona si mato o lo ia o le ke ama nga wenga fa fasi manu mai to atele e tau ma fai ona nga wenga ia a to me ese tani no o atu le fela tu si ia mala na ofisa e asia tu fo ia sa kala au lo tala no ia fa mai nei tene lo fo i mai ia o so fo e tina ona ngase o le fina e se papa ki o le lot e a waso se mai ana ia papa ki e lo se tanga no fo ile lo le mato papa ai o se o mata hawa ile matu o so i fu ai le no fo o le nga lue yo tre mai se le tina ia goli e o papa ki o le lot ia se so ia Tamā Asuasu a bela malo ia e fos e o e tangata e fos e a tike ke e bilia vai o tike na wala ai ia o se o mata wa ia mato le taimi a mafuta e foi le o la fina o le tala lava e se te lo tu Asuasu ina o mato mafuta e se taimi sa a fia i ngasi o ka nesa se tulo
mai na whaapea lava isa i stage 4. Sa tu ngā lava. Ai ole whi au whamatale tono le whane sā. Ai wha mai le toia ina. Ona ole amuafa ole atua. Ma wha amalosi mai ole whaatua atua. E matala i le lana. Ma wha amanianga le atua. Olo na loto tu atu i lea taimi na whaapea ole a aluai. Ina ia tala me lea manoa. Toi au mai lo na malosi. E fia fo i mai. E whaawau, e whiau manawina, e mpala au nai lawa. E whaamalosi na wasu. I le whaatotua. A ofo i olana pule na oka. Tu lo e malepe i le loto o tamati. E hao ni fola le toe. E moli le whiau. Whaamalosi si o ato i ka le sia. Toa mamau. Male nait. E au me fure mano si e mato lete. Ina ia tutoa loto. Whaaua. Le whe au me na mwina le atu. Haua le loto mai mai. Ai ona o nisi fo i whaavitao. Wala i mananga mai fo. Mau e me mato na ai. Au le loto asuasu. To e fo i lava. Whaaua. Whe au me na mwina. Whaavitai mo me le uma. Whaavitai mo lau whautua. Whaavitai mo lau whaamalos. Whaavitai mo whamaniang. Mo au mali Tamā Malolo ia. Ina ne umina wasa tala. Ia. Whaamia tele lea li ia i Sauniga whale ai mo Tamānega ia fia tautai ia i Tamā. Ia pala au lea tua i tautai māta pala. Hei whi au mo ngalua. O ani mea lelei. O ani anionga lelei. Ase tātou Tamā, tātou whaia lea oan whale tō, o le mea nā lea tua na te whamasina. A oni mea lelei ma se whatu sa i tō, i a tēmu le loto. Whai lea mo tātou, mo atai au whamami lea tere lea li i tātou whapatonga nei a whia, e mai se te tani o Sauniga, ona Yesu, amen, amen. O whamami mole lava se tātou, bese mai lava i le, a bese se nauna le lua, na whai uku mua, tapi ano wha mole lava. Umati mua whai mua, na le lua.
ala toe le nei ngata le tinga I lalo nei sawa I le langi mau ma Yesu file mo pia e whaababa ono Yesu amen amen. Praise God. Ya, mulai tulis angin fafitai tu saya mana iba yang ada fiafi, masalah wah, bela fo fala wah fule uli, ya lem foi ini uale, me tauna ya ini ya so tu sama famo mo so mato uso, ya o wa ole lo nauno fa nau, ya o lo o mo nei Amerika Samoa ya o te o la e o la titi o wa ma tulanga dua o nga o Asuasu I piula o so la ia masani ona Avatu ia meo o kona seti fo ia piula I sava ia so ia. Ia mato ai mato mata ai. Ia o lesi nei fai le etu na sa ia le aonga le ia so ia ka te loa e inisi o moli mau I o mefe au te pulanga le ia so asu. Lesi le sa wha moe e piula I tato fale etu e watu pe a watu nila to whawhiwhianga I nui tua. Paso ia sa mato, nofo si o mato whaleo, sa tu ia tua. Tu ua la lea o ngā Asuasu ma luatu. Na tu a e mōru wa tau mato whaleo o ni. Tu o se mōri tu o le whai anu mea o. Awina le. Leise se tupulanga I sa tu ia tua e le mamalama I Asuasu. Ia na o e whapupu atua ana oto atua o ni mama fitana ma se usu. O mai voi ai o maua ma se utua whine le pia o mai o I whare ula. Dai whainga luenga ngā o Asuasu I ka anza. Tamata lea o mai na o lia le whainga luenga a te ngā o lai tia te maiti. Ma o mase tohine o ai o au mau nei ni usina. Leo a tamata lea o mai o na tōni pili e tam whaia tam mai whaana ngā o. O lisi mea le o mori mawina e tu sai mai nei aso e winga I ona Tamā lea mai iwa me whape avi te le Tamā me whape na uma winga o Asuasu marima le whatoa au ma tala tua le ro le wano no foma o Asuasu e le si teile te tuila matala no le sa tu no no fo Asuasu pingi o tuila la ki mate masani tuila matala no le si teile na tama na fai I po pe masani ni sa oi ni Nana lua te, o le stene whai a onga I o ea mātou tūranga lua I sa tu ia tō. Alu atu Tamā alu I lana whamara manga, te roa I tamata I lai marmalama lai roa tanga. Alu lana whamara manga iai. Alu sau nei, a te walu atu le pasi a watu tusi. Awe te, whamalie o le tau nuuta whamaroi. O le tau nungu ta wha moi se yes tai. Ai nei le wha wha mai lo. O le mo mai ia mo lima I se.
peso makau tia me le ai te u vai mai no ia fa ai poi o no manuoli manu no fo i manuoli o fa se tai no ia le ni o le o mau ia lori a le o fa lo mo tu nei Tamā Malolo Tamā no ia le ai au ma se o so le te do le te le au le ma le ru ma le Tamā le so fa no ele se so o lo tina ele fa ya mi o e se o so ma tua le ma ia le o i pero le fia fa to rua suka e so to rua pe o so le te sa tau na muli tu la ma vai o so ale va tu la o ma se fo ka o le ko i mau se ni la e aso mal fa moi le aso fia toina talie tato ya mole tu le anga fa taitele la vai malu o la vala ulia ya na taileo sunga fa feanga tau ilang ya o lo malanga mai ya ona o le moli mawina o le aso la sofia si o mato uso ia peo sa utala mulia tu na male ala mal fa lo fa fitai ia ale fa alo moli mau o te vala au atrile pele a show Tamā, show te olua wha pele Jeremia. Ia, e su mai e whaisa muli mau i le lua mautanga ma show Tamā, o wao oe o pele a soe ina. Ia, tau tonu leo o umona pai o tātou o fia. Ia ele toi tau whai loina. O leo o manino le mata le vai. Ia e sao le lava ia si o tolu. O au lava le pele toi. O wana le ia ue le toi sao toi ne whewhia. Ana uma voi o no whato e se toi ai Maliu ole toi. Ia. Ia tō te tatali e a loko moni lau. Na umaro ana matala noa ma toi. Ma nawa ale toi ne whapea. O te nofu mamata, o le ase o ku a whai mai atoi, ai whapera po toi. E ana uma whawhaure i whamanuia sa whamanuia e toi ina ia soi rato whana, whape whamana, ia a se whianu atu, ia peita, o le matatala no telefoni, ia nana malele mai la por toi ina ma whapea mai. Ia e manuia. Ia, ele para o vale muito bem. Ya, betul. Ya, orang moni la vania fiat. Orang pun moni dia. Ele estava de forward to ina na mai mai Australia. La via ya te. Ia, to tele al mori mau le ai. No fa pere fa me to ina le te. Ele me no vita ya te. Ele o potoi. O no fuare e ma sotala na fai. Fa petoi o wa. O tangata motivo. Walu ale ale o mai ale nei temi mo tua tu luma mamalu sauni sa le le ra. Mori mau to tele o soma malfana. Fai motivo. Ma le motivo. Ya. Wa mawai melele wa fo ina mai eleli ole fa so le mafu fa so le ti ana wa ustana taute aite ya ole au tamo fai pauale ole ta lini ele mau Tamā ya Asuasu Tamā Malolo pe yo ta lini ole pese le sa pese ya no so mai awa tanto so se tamo pese e o te tele ana te ia te le ai o Tamā o le lau
sa ile mātou whāna. Ia, pamaruru atu fōi pa iu sauni, ta tonu fōa whutau I whono. Lea wā mata mai a iuso, wā o a I whānau na maua le ngāru wena. Lea wā o mai fōi a mā ua whāna. Ta tonu toi a mā ua whāna weri mōri mā. A lea uma na whātino mōri mā ua whāna. Sauniga sa whai e tunu mama. Ia whāpea lea. Tātou whai arofo fōi. Wa vela fōi wharo. Wa whāngase fōi a taitai o le kalisi. Ai me se fōi lau whai ngaru e ngaru. O aro kumoni. Ia e re toi maua. Ia e pure pere i tai. O roto rua. Na o mai ngu tu ro. O tai tonu to tere lau fōi. Ia nisi o ro maua ma afia le mailo le ngu. O etu mai resi aso ai whai mai aso aso. E kere au mai le ngaru wena. Sa sidi nga e ngofo I kua kou ai. Ia, o whāpea. Ese le whaitala o le Tamā. O kumboni lea. E maua le lona uso le whatua uma nei atua. E pe tau tala to toso o whapea na. Ia toi. Ia, Asuasu. O leo te whālongo atu o le whapea nisi o Sauniga Tamā. O le Asuasu. O Asuasu wale mātou te tau warau. A e pe whapea na fo se languna. O le tau mawhai e Asuasu atu wai mālu I pue. I le whina ngaro whutinai arua lima. O nora mātou mawhtanga. Whea ngai lawa I a tinai arua lima marwhana umatau singa tamai Asuasu. Ana maa wala wala ma no foi ni sa mo ma to lu ne fa pele e te o tau mate mai foi o no le filongia tatu Sauniga ya o au le wa le o sui tu langa ya Asuasu o le o moni na fa fa ngo o le to ya ina se Asuasu to no ma to ai ya o Asuasu lua o leo wa o whaau le ngaru wena. Mātua ia. Alo taro nei aso. Ia iso naunga. Le aso naunga. Ana mātua lo mātua te taro fōi lea. Tātou mai. Ia o tō amana ia fōi. So mā o whatau wa. O a whala pe lawe whai. Naunga o tātou ai. Te talo atu fo tātou a inga iwa. A mo mori māua se nu. O mai tātou mo kātou se nu mori māua. Leo tātou nei aso. Ua te leo tātou waa. Leo pomoni le. Ia o leo whailo nei aso. Ia o le ala se awa. Ia o māua o tō whanau. Leo māua e whahau ngaruanga mātua ia ua. Malolo mai le ngaruanga. Ia ao pia ngai e fōi mara. Wala wili. Ia so se whai wala. E re a tōl tau tai rona wa. E whapena fōi mātou whānak. Ia mātou te whamaru ua tu fōi ma asu watu vai maru tu e ngai pa i o tātou a inga ngua. Ia leo nei tu tau rangi mo nei tu te. Ia la fō se whale tonu i mātou whānak. E le nei whamoe moe. Alu pomone mātou te whai me whārongo ina ia te o tō mātou. Ia fōi so mātou whataua. Ia e tu atu fōi. Ia awaru tātou whamoe moe. Anga lele ri e tina ia rorima. Leo pomone lawa. Ia mele tau le Manumalo. Leo alu Tamā. Ia o furilo mtua. Ia la me tau ale tau le Malolo Manumalo. Wa le toi whaalongo I le leo Tamā le ai. Ia au wa whatu lo mātou ai. I le mātou mawhutanga. A o soi fua lo mātou Tamā. Ia mātou toi te paitua. Ia le whape mātou te oro. Ai mātou te whailawa mo mātou wawa aitua. I le ala sa tāpena ina Tamā ia Asuasu. O mātou whanau. Ia ko lawa iu. Wa e reisisi se au ngā mātou. Ia ai no tino mai a mātou ngaruenga.
Ia manuia nei afiafi. Ia, ai le whai asa o mori mau. Te wala awa tu si au whanau. Se o mai lunga nei. E whai se la tau tala. Mwhawhetai ai le Tamā, le tau singa i no la tau. Ia. O tamaitia sa tau si mai Tamā ia Asuasu i New Zealand. Whapea i upu o Tamā. Ua toi whai rere rua lima. Love you, Papa. I miss you. I miss you, Papa. I love you so much. I love you so much. Love you, Papa. Papa. Thank you, Papa. Thank you, Papa. For everything you've done for us. For everything you've done for us. I appreciate you, Papa. I appreciate you, Papa. Yeah, Papa, I don't appreciate my own. Ya la uswatu pesa fana udah sa oleh ngangana rona ole Tamā ia Asuasu wa la don wala wala wa fa mai foi ya so Tamā ia te to wa me na pa u fe fe ole tupe o mo mole ala o le ha foi me o le nei fe me ia ole tupe ole teine ia mare pia ia fa pia Tamā ili fa u inatu la ina fe amalado ai pe na Malolo no le tau mawhai ia ola la tau ia tunu mama o walo kumo e leo se fasi no sinomi ai sama ai o wasi manu ia whana ne ia iya wai kasih pa Tokura tokua ho mapi maurea pakakai baiki Neraji kau papa cemari Eva cuya mama cipura Eva I love you, Papa. Maliu ole Tamā. Ia, maua, masele moli mau e Tamā le ainga, papea fo inisi o whanau. Ni o tau fisilingia, po ailo ni tangata. Ia, o hau, hau o tau sila el porkalam. O hau elo na whae whananga, Asuasu Malolima, e matua le Tamā, so le Tamā, so ai, malo uso vai langi fo lama, so ai lo ma, ia, so ai lo Malaysia uso. E whainga tau na o tuile nei a fia, a wai le whaingo fia na tautala. Pe ala mona le mawhatia, ma le mesia o se tangata e pele lo loto. Peitai,
o te tui le nei afi i le loto whawhetai. Ma le vi inga i lea tua. A wale o lango se o Tamā pele. O se mea lofa ta aua na fōwai mai e lea tua si o mātou a inga. O se o Tamā. O sanga lue mal whamaoni le tele o tausanga. O lana au nanga. Sa tau sinu o ma lea lofa il moni le ngaluenga lea tua. Ma ele vai lo na loto e tatalo. Ma le tau tua. E maasani ona tatalo le tae au ma le afiafi. Ma o le fai tau tuspa ia. O le vaenga o lona o langa ia so uma. Sa ia whamanatu mai pe i mātou. Nana whanau. Le tau o le ola whale anganga. Ma le tausi wawala lata o le mautanga ma le atua. E le ngata foi o se whaife au le kale sia. Ai o se whaife au foi lona a inga. O lana tatalo, o lana whautuanga, ma lana loto alofa. A vea ma whamala ni mātou ia so uma. E moni lava le tala. O le whātua o le Tamā, o le tofisili lea mo i mātou lana whānau. O se Tamā alofa ma tausi le lei. Sa whātai mai i mātou, loto whamaoni ma le loto tautua. Sa ia awa o ina i mātou e ngā lue mālosi, whamaoni, mai alo lofa i tangata uma. O le alofa ma le whātua. Sa avea ma whaavai o le mātou a inga. O non taita inga o le mātou Tamā. O se o Tamā. O se tangata e loto maualalo. Whamaoni. Manga lue maalosi. E whamangalo e taimi o ti ngā. Fia e fesosi o ani i le o loma na o mia. Ma e file e mūlanga na mio. O le nei Tamā. E leo se tangata e tautala tele. Ai o ana ngaluenga e tele whamaoni. O lana nganga whamangalo. Ma le siosi ngā whai ai o ia o se Tamā e pele ai mātou. Ai mai solto a tele. O lana o langa. Na avea ma whatataingo le alofa. Geristo le alofa le whamaolunga. E le manatu le anga. Ai ono sai ma whamaoni se ia o i le osi. E ui ua walau i no ia i le atua. Ai o lona trofa, lona poto, ma lona whataitainga o le atu maupia i o mātou loto. O lana ngalu e ngale lei, e le ngalo. A wasa ngalue mo le ali ma le loto ngā tasi tangata. Whawhetai le atua. A wā o sa ia whaua i mai i mātou se Tamā. E taitai le whātua. E alofa ma e tautua ma le loto mawalalo. Whawhetai. I le nei Tamā. I lana alofa i se mawhanau. Ti ngā lava na mai. E le mawhai lava na alu lava e awe le mawhanau i le paka. Ma te mana tua lava. Te mina vili mei ai se o tamai a te hau. Se o fine. O ifa e ta pena saina. Ma whaatali mai a. O le au alu atu ta te oe. Kapa lolo. Ma osa maswasa ungi ifo tamaiti. O te alu atu loa. Ma au mai se o whanau e tausia a. Ma nuena i umaro ola. E panga lea te. E sila whaingata. Nau whanau loa. Vili mai no tuangane Australia. O tau fia se matu tamai ICU. Ho tau mawhai lava ti ngā lava le tau ngatau le pāsese le ai sa o tupe. Tau mawhai lava ia o walu te alo te fia o se o Tamā. Na mā o lava uma le lotu
Ma o ma faktu so tsolu ma so o ma moli ma o ma la valele su ese ma va no tsongi ai lava le ma pa sese ma so tsama lai titi ma halo o fia ma o tsalo fa fetai le ali fa sino mai la wala ya o walu wa o te asis yo tsama o tsau no what's yo Australia lo fa tsau tolia so tsama ile ICU Tasilo waso ya Australia. O vai atu. Wa matsaona na ala mai kwal. O tau tsala aile manino lang tau tsala. O sau fafole potu ICU mo tsangi. Ilo tsangi lo va ai atu le tsa oto me shot sama. O se tangata e fi naulo na mai. Lima tau sanga o whea ngai male mai. E lei wha vai lava le nei Tamā. Ti ngā lava ona mai. E tama whaila. Ti ngā lava ona mai so Tamā. Vai mai lan tala ia te au na maa ua langa i tono le potu. Tio afa fini. Va aile lua se lau tala a me lika lai lo tina. E whai ai e au vati a oi e te lua e te alu maa ave sa mua. A wa paua na le me te lata mai ia te au. No o tupe lava. No o tupe lava. Sa le leia soi in. Wa alu si o tsa masa au wha moe ai le maa ngaluenga. Ba e lete i tai a, e o tina e lete i tai nofo a mai se tupe ia te au whaile maa ngaluenga. A e pei lava o se o Tamā o te vili mai ai, e tali atu lava. Lei whapea me au te mai a te au. E le ai se tupe, e tali fia te lava lo Tamā i awa le le lau latu e lafu atu le tupe. Pe se lau tala lava le tupe, a fia, a e lete i tai tu ue lo Tamā le mea o te vili atu i ai. Ma moli atu foi lo whaktai tele, lawa i le sunga le tauti matanga ringa i a peni a mina. Mole asia ino si o mātou Tamā, i aso uma o le wa. Malanga atu ai foi au sa alia sa tauanga le leima i ai foi pa i el matanga ringa i tusa ai foi. Ma le ho atu ai foi. Le asia ino si o mātou Tamā. Whawhetai, poi. Mātu o le sinoti ma welingi tonea, Solomona maana. Tauanga le lei, i o mātua. E misa. E misa. E misa lo whinga luenga le atua. Whawhetai, no so alolo whai o mātua. Ai mesa se mātua Tamā. Wala se o Tamā wale ese se o te whama e moi ai. Peo iha lava. Fisoso ani mai lava ia te au. Dad, manuia lo malanga. Malia foi o le a foi ste. Saust. Sia lava o se o Tamā pele. Manuia lo malanga. Ia, whaktai lava mura kino. Ia olo i mua i o so. O au. Maka wha. Ko o lua lau wha. E fia whaisa o kana. Moro Tamā. O winga lo Tamā ke mi mika. E se lo fia a kala hua ka I winga lo Tamā anga fia lo.
Fai la ka mga onga ro ka ma. Aki ka ma fai ai fai me. He mga o. Te. Lo ka la fai mai au las ka ma. Fa pe au ke le au lia la sa ka ma. Te helfa fe kai la fa. Fa fe kai la va le li mo oi. Da ui. Ele kai ngalo ole Tamā. Ila mea fai mo mako. I miss it. Oh, grandkids. Kai lava. Ya usul. Ya mo pe me masasa. Ya levi ina malfasai sa paula lang. Ya el matsangofia na walo na lofam lo na ngale. Ya watsaso potspotso ai nei afiafi. Ya ila na fiangai le nei a inga ma loi matsamalingi mfano noanga. Ya e matsate fasai le sua ya onole. Onole nei sai ina. Ya le level mosol pa ya wasila fia ya lo nei sans fasawa. Ya o aule matsai tsonu lavai ile nu o se samai sasuya sua. Ya o la ulu. Ya o te matai foi la ingo se tinai vai loi palauli ya matsafa. Ya lo matai mulmuli alena fai nei salonga ya le autili langi. Ya na wato fa fongai le telo molimau ile o langa siwa tsuptsupwa se o matso Tamā ya le ngatsai I lona a inga ya a mai se foi ala tau tua ile le kalesia. Ya o te fia mo le mau a uia I le mau lava mafsanga a fa sama male a fine. Ya maso nei ya o lo o mau mama I oi Australia. Ya na sai foi mai lo ya o maso le ngalwenga. Ya le mo le mau ya le tin masatina. Wow, no le fia le tsoi foi me lo Tamā Malolo. Ona le tsemi no falonga I tsoi foi me lo Tamā Malolo o fasila tina. A o le me la tsoi foi le ngalwenga. O le lava le tsoi singon o ia. I o asali o mana ia foi le matso no fo asali I o le mele matso no fa ia o fale alo uso lea I o fale yo sua ia mamato ia mase pea le mase no foi nei Samoa ia ana fai lava lotso tsoi ina tsoi foi mai lana ngaluenga ia na alu la ia na foi mai lana ngaluenga na fai lava lan le masa fale I lalo o fa na waswasu wa alu le masa fale I lalo o fa na waswasu Sao lolo Tamā fai lo matai I le nona ainga I satu ya sua le sofa lau. Wo te ea le sasa le vini mai fai mai. Ave ese lole ia le whanau asuasu. Ai tu wai loa ia le matai fale lau. Ia one. Ia na fai ita ma fai tomumu. Ia ona ia sau ia I la u I oi Australia. Ia oa le matai fale e la ititi I lava I tono le matou matanga luenga. Ia ana fai lava. Ia ona le nau o lo Tamā I le ia o foi no matou ia matou lo tau tuai I la ngaluenga ia mo ia I sai mi o te fe alo fai ia me fai masum sanga luenga. Ia ai fa sai o lena na mana ia lo nei fa tau ba e fai maus fono le tau sanga o mavai atu. Ia le mele fa sai I le nei sai ina I le tele ona o ngata ua. Ia e lo se Tamā foi na ato atoa.
Ia nā fo tau whaafonga e te lo moli mau. Ia, le tai ino le mimita ia. Ia, ma te alofa alaisi matotina. Ia langa a tumutumu le tangata. Pei e matua e whai ana whainga e whaamaa se o matotina i lumo tangata. E mata te whaftai fo e nelo matua. Il matotina ese le loso mawalalo. Mata o langa a so tele i whapea na vaaya o mata o tali lo tinai i lo Tamā pe a se ilonga e o le fale. Ia, na whatua whaalongo la ia la misa. Ai lumo le i le waa matangasa. O le whaalo alo ia lo tinai lenga luenga Asuasu. Ia, na fo tau whaafonga le telo mo le maua lo na a inga. Ia mai sa tu ia tua masale lunga. Ia mai se ia si maso a inga le mai iwa. Ia au se pole. Ia i lava na le se le se maso taimi i iwa. Ia o le na maso loa. Ia o lo Tamā. Ia o lo na tino. Mao na toso. Ia o iwa. Ia o lo Tamā fo i le laso a inga. Ia o lo Tamā le i ola mai se a inga e mau tele ni tupe o le a inga o lo Tamā pe na moli mau ia le Tamā iau ina. O le lima vai ia o le a inga o lo Tamā. A lo Tamā ese le alofa i lona a inga. Po le a le masiti vai fea. O le alofa i o Asuasu. E le whapea e whapitolo na alofa i sale longa. Whapitolo e tutusa o ma ia a inga o Asuasu ia te. Ia e ofo e tautua Asuasu si i ilmatau a inga i saina. Ia e o whapea ia le a inga o sautina. Ai o lua lima le whaia uma whaalawe lawe. Ia e peo o Asuasu. Ia pau ale mea lua le. E te whaamu ia wha le masautina. O lai pau ale o se talu na masau whiola mai le nei lalangi. Te le i whaalongo o tō mumu ia Asuasu i whaalawe lawe o le a inga o lua lima. Ese le popole a lua lima ni whaalawe lawe. Pau ale mea a vili mai luan tuangane ta o mas whaalawe lawe. Ia e pasi Asuasu. Ia e whai umal whaatino umal toi ina ia mea mana o ele a inga o lua lima. Ia mea la se whai atuai whai a vai an maso a inga. Ia e mai se ia lea li ile tu mai tu la mai whai poipo. Ia tau toa peo le loto lo Tamā le osi a inga male ia sei lo foi o le moli mau ia le a inga sala waki i le lato maftanga mese o Tamā. Ia avea foi le nei ava noa ia e te whaamalulu atu foi le pa ia o le Sauniga. Ia e me se foi le au whainga luenga. Ia e me se foi ia na yo matau matua sea ia lo whai malanga mau mai Wellingtone. Ia o na lo Tamā. Ia le se tangata foi sa atoa le ngā luenga. Ia tele lava na whaafiu. Ia ma i le au whainga luenga. Ia ai wa lava ni se o matau Tamā. Ia lofa ma whaamangalo. Ia ai alofa ngia le atua. Ia o na toi Sauniga. Ia le swafa Iesu. Amen. Ia whaamalulu atu le Sauniga. Ia o le ngau kango e taipi la lola o moli mau. Langa wa wele tope te pela ungu pe o te mai tai. Ia wa o le lona ono whanau a lua lima Asuasu o lo ingo Petrina. Ia o lo to lua o tala lei e lo o awai mai lei. Whaamuli mai afsalia. To lua sia ma whanau. O le ono tausanga ma le lua tausanga. Ai se whaise tale o winga i se o Tamā, o lo Tamā, sa sauwa ia so i o matau la iti. Na matau mūploi i New Zealand lua whema le walu, o nasa whaama vai ai toa ina. Ma le salu lima man fuspa. Awa o tu la fone i atinu i whafu. E sāna i whasi e mātua whanau. Sau si tai lava se o Tamā i tu la fona New Zealand. E le e o mea le iola toi ua foi bala wina ia e le i whaapea nga koe o se tai a mātou. O se Tamā e whaamaoni.
E whamaoni so se mea. E se whaise tala le teime o matau mafu te Australia. Wa umasi o tō lua sa ngawhalawa ma le tausia o lo Tamā. E fia ia e ai. E malosi fo il fili mea ai. Umana whaise mea tau sa mea a lo Tamā. E mua o latu siaki pena te lesa na ai. Emtile e langona fia. Latu siaki. O nei tutumu ipu. O te whanonno. O te alofa o te pasiri. Po okay. O leo langa atoa Malolo Tamā. Se mi pito sili halea na fia na o fia e mawhawhatanga. O le te mi wa malolo atu ai. Ma te leo te mia o atu ai Australia. Wa e paumi o te mi. E mawhai ina na tausi. Mawhai e se tautua. E ui na pupu le te mi na malolo atu ai. Ai sa o whawhetaia. O na sa maua se te mi e tausi ai ia. E mai tinga inga lama se o Tamā i le vai aso lava le ana Maliu ai. A hele i lava fai tala maalie. E o atu ana i tangata watu ia singa i le whale mai. Ia whaputuputu ai tua ina ana se eleni. Ai wapa ula ia tupe i vai vao lana moinga. O latu loa au mai lunga. Ai o tau tilo atu, o le tau au tilo a whaapel tua ina i au tawhal moinga whaaku. Tāro le an mea ngai su e whamai. Sau e si aki po a pili e se kupe, langa e maua loe lua lima le koe maua. Ia o le isi aso, ia wa latu fo ilona uso o lenga e le i whai ala wasona a inga. Sau whai ai lalo te ina i au tawha o lo Tamā mwhapea atu. O a whea fo i whapoi ponga si o a whine. Ai whapea mai tala o Tamā. A o a whea oe. E ho o lava i toi aso o lo Tamā. O maua lava le atai ai mātou o whanau. E ma te pata ngisi. I le halolofa atu i to oto singa inga mai. E a sau se tala Asuasu. E walu esa toi i whanau noa. Mea na maue mātou le hapoi. Le file mu ma lotele. Ona o le mau te wa ai o te lai tinga inga. A o lai whai mea maalia me le mai. O sanka tangata e le whai longa tangata. Tutusa la wai ia le tangata e maua mea ma tangata matiba. Tutusa ia le tala noa le tangata maua luna lona tūlanga. Ma le tangata e lea mana ia te tangata. O winga ia lo Tamā. O te mau e te teo ingale ia te au. E whaima mea se mea o te mana o te whaataitai ai ia o pei o lo Tamā. Ai ai whaila winga lo Tamā o te lewhia kopi ai. Pei o le ita. A ita lo Tamā. Mato i loa awa ita tua ina. E whakau kaulonga lau mufu. Ia make ngengo aku whaapea o lo whakau lau mufu. Ia mako ese. O se Tamā e whaamaoni. So se mea ana te whaia mau te iloa e whai mal whaamaoni. O la uia tatonunga, la uia talitonunga, wa levan sa pena le malanga al matau Tamā. Na maua le, na te mea o whaanofo al matau Tamā i nei afu. Na si mai atua i Australia, e matua te whaia no si aki wa stage 4 le cancer. Ai lea la mo te whatangisi, Maliu ole moenga o te inga, matua whailoa tua i le tūlanga o lona loa iei lona mai.
Ai nofa atoa ina ma o le ita fōli ngā whamai na o sawa te manu ia te le sawa te oti. E whi nau ia, mai le nā 5 tausanga, e o mai le whi nau. Le I whaavai pena whainga le karikongu I lona mai. Na wha vai ma le afu. Wha vai ma le matanga luenga I nei afu. O no lona alofa I le matanga luenga. O na o le la whaile whaulwhalenga. E mana o mia lau lotu se whaiwhi au. A o ia lawa mai. Ko e wa lawe I lockdown o le COVID. Fili alola ia te ila. E sili lona alofa I lau lotu. E a fo ia bi fo se whaiwhi au e wha au waulunga luenga. Ia na whai lava ai na malolo ngase lau Tamā. Ma lona taltonga e toe maua lona malosi I wha au wau e le ngā luenga. Ntau nuu mana mea. Malolo ngase toe whai ana siaki wa waleisa cancer toe alu ngā luenga. Saule tau whinga le ekalesia e sitia I mātone I New Zealand. O le upo moni. Sa le fia I mātou whanau. O na lema te iloa. O lau Tamā sa tinga inga lona mai, le cancer. Ai mai alawa tō whinga. O e mamau ma me whinga le wapea leungu whisa mo. Ai sa talia e lau Tamā. Sa talia ma le whawatahi. Ua toe whaunga ina ia ngā luenga, ngā halu lava ma le fia. Ai ole alona taltonga e fia foi e fia pine ile pine o Manumalo tau nuu lana fitse fulu wa pine ile pine o Manumalo tau nuu mana mea sa nau iai mea le maua ia au le fia ma le whawhetai ma lotele o na lewa alu ma le fia sa te mi whai o whatu sa ile tinga inga whale mai sa whai mai langa mabaenga ia I mātou ngā whai mai lava tua ina o ia e whiata o tua nei sa moa I mea lo I elona whine sa whamanuia mai fo ia mātou o te whawhetai e le atua I le nei apanoa e le au maua e nisi o whanau ai sa iai uma mātou whanau sa whai mai mabaenga tua ina mea na o te fia nana o lena a foi ta pena ele atua ia lo matau Tamā ia ai paulea se moli mau fa tai lava mole apano oi sorry toi tasi lava me le o misia au e fia moli lava lo fa tai e se matau tina sila fia to tele o le matau Tamā e fai lava sifa inga ta foi o na winga ai mai lava le matau langa to o te va ai le o na sai o matsina ile nga lubenga o tele va ai lava to tina na tele mai tala le to ina I lau tina e nofo file mu lava ma le ona sai o te fa pea pa fenga e fai le kwa inga mea ia man lawa alo dad ma le fia lona loto I lua mafutanga fa tai lo lofa fa maoni se mato Tamā fa tai lo ona sai fa tai fa te sai inga lei ia mato pana e fai ia mato a inga ia fa tai ma no Yo. It's fatal to put your Sauniga. Yeah, la o Tiotala loi au ngau auto nei asu.
o te fia whaia se moli mau. I le aso fia o le mātou Tamā. E pēla i le loto ma le anganga. O au le ui o le whanau. O luas ful van nei o tau sama. O le Tamā nei. E te le upo te whamatala i nai. O se Tamā alofa. E whai mea le lei. O se Tamā e maalia te leo na winga. Ai tasi lava le upu. O te mana tua i pēsi o Tamā. O leo si ainga. E se leo si ainga o nei Tamā. E te ngā lava o na mativa. Ai toma whai bea pa mā popo. Ma te soso ani lo na ainga. E le ngata i lea. E whapea fo i le ainga si o tina. E te susa lo na lo whai ainga o me lua. A whai whalewe lawe la ainga lo tina. E mana o lava lo Tamā ia sili atu. Se mea na te whaia. E mana o lava ia whai me lelei. O le isi me whangalunga tā isi o Tamā. O lona whina o lona mai. E le i whiu o whie. O le tausanga lua awhe, lua se fu. Na maua isi o Tamā i le stage 4 lung cancer. O le tala e fo mai e mātou. E le tue umi se ola o mātou Tamā. E o te mana tua pēr. Le tala o Tamā e mātou whai mai. E le pule fo mai i lo ola. O ia e wha moi le atua. Ia lea wa atua. Le lima tau sanga o tau awe pēsi o Tamā. Le mai. I tai mea o ngalua i mātou i Wellingtoni. A o ving mai e asi te aroa mai oe. O lea. E tusi anga na la unga i lungal moenga i whale mai. O le asa, anu la unga pei lawa e le tau fiat whale mai. O kasi toa lo na loto. Ne toa le loto si o Tamā. O le isi pia. E pele i lo Tamā na ngaluenga whawhai whi au. O lana i atara i mātou. E lesi li ai mātou na i lo lana walauina i ngaluenga. Lea na whaatari lau sa ia Malolo Manumalo ma pine le pine o le au Malolo. Ia i ulai le tausanga nei. Lua masin ai alu lona na malanga. Al ma mawtanga na si o Tamā mai lau o langa ato. He's a man of few words. E le Tiotala e ngangalo na lofa. E sawa tele i upu e whaatonu ma o ai mātou whanau. O le asa walo se tema na ICU aisi o Tamā. Na ulenga luenga o te le vili atu lo uso tēna o le ICU. E tia e mga luenga ai o rush le whale mai. Saunu atu whale mai. E le whaingo fia o na o vai hatu tūlanga o aisi o Tamā. That's all of my son ICU. Palava looked at Tally to a family mole. So I might tassi lava serve no. Not to feel tassi looked at ma. Fear fire to foil up to mouth till I love her to the my five size to mine, let's tell it. Malana no high or Nangaluenga, le laser fight more out. Ia na tali mai le atua I mātou talsanga. Mai lau o langa atua. O le taimi na Spain, ma lau ta mai le whale mai. E pito sini o na bele ia te au. O bosa o tausia ma o moe ai le whale mai. E tausi. E alu le po e whai maa whanonga nā pese lotu. Awa o le tela o taimi. E le maua se malo o longa. File mua te.
o po mo se whamana tu ai. Ia te ia te, awa te pupole, o te alofa te le mo oe, o te le alu se mea, e se le tua lo loto te. O ka se mawhana, o le mamawtanga, I toa e vai asa muli muli a siau Tamā. My dad fought very hard until the very end. E o lawa I le asana malanga ai, o whinau pēr I le mai. Na whinau mālosi, o no lona alofa wha maoni ai mātou le whanau. Ai mai se o mam. Ai ana I loa lawa I se o mātou Tamā. Mātou te leo sa uni mātou te wala wala maia. Ia dad, whaftai tele, I mea oma sa e whaia mo au. O lau sasa, o lau whaatonu, o lau ote, ua o manuia ai. Lea ua waai au ngā luenga le lei sa whaatino I te tono o lau a inga. No ma e ka lesia. O se awa o ngā pisili le ia te au. O lau osi a inga. O lau lango lango maa losi mea whai te tono o lau no. Ai o lau tau tua wha maoni fo I te tono o lau ngā luenga wha whaife au. O hesta mai piso sili o na le. Ia o leo e so. E ui lava, I le whinga tau o le motusia, o le mawhtanga. E u mawhana whana le loto o na wa e mapu mai ti ngā. Ua e alu lava e le uma. Lau tau singa ia te oe. Ia, ai o le atau I atu. Au ngā luenga le lei uma. O te tau si wha maoni ia mam. Mam, whaftai. Whaftai tele I lau alofa wha maoni si mātou Tamā. Ia, o sau whautanga ia. Ta I le tupulanga. So anga e tala noa I tau mātua. A whai o tau nofa wala wala I atunu mamau. So anga e vili telefoni e asi. Le to e mau se awa noa e mawhai ona o te whai atu si o te mau te alofa tele I te ia. My dad was my hero. Sa o mita ai a wā o ia wha moi moinga I te sono o lo mātou a inga. The dad, ia manuia tele lo malanga I le lain. Wo misia lava oe, e le ngala oe le Tamā e pele I lo loto. I love you, Dad. Ia le awha I wasu le matau, ia matau malimau, ia le matau pesele. Ia le pesele e fia ia le Tamā e usu I ana Sauniga I le lotu afiafi, ia ma lotu tai au. Ia e tatou pese whaatasi mai ai. Le atu ai au tafa I ala e se mama Ia tau si mai e lo Yesu, amen. Whaftaitile lawa I lau sunga te tai lau whionga sea mo le awa noa ia whakulofo I pai ole o le lao ai lua sunga I tawhengaina masalo leo a kako ukangu ui le si ui o mori mau
Sa uno forma whakalikari se mai a uma uso o tua whawhine ia o a inga o Asuasu. Ia ai meise o le whanau. A whai ai mau aiso o awanoa. Ia whawhtai ai whawhkai kire lawa le sunga te tai. Ia ua maua se awanoa. Salo ngau si la fia le ngei kangaka. O lea la whai au masui o a inga le wharkua le la laku. Ia lua lima. O a o lauaki. Ia o le kuangange makua le o le whartua ia lua lima. O le wa uman whafonga i mori mau o le sunga i whaifi au. Ai meise o le fwisa sau noa le whionga le sea le sunga ia Solomona. Ia so foi o lato mafuta i le lato sinoti. O winga o Asuasu. E sao le lia le sau noanga le sea. O Asuasu e iei le winga le o le pulu nau nau. O le fi nau. Le fale kali malo le leo, le matoa inga. Te meo whanofo Asuasu i whalalo. A ar keiminga o la kei ngisila. Wo ke ia le vili a kolo ka mafa mai sau. Ea. O leo a maka e Asuasu le fale kali malo le. O pou uma le fale pou muri lai pou wale fale. O mea nga lau mai Asuasu i whalalo. Kalo fai a whalalo. A ole ata mai o Asuasu sai ai. Manga kua o Asuasu. Nga uma nga vea mawha o ima wai umai piula. Ai sau nga lue leo kamuka. Ale kale sia. Ole ala lala nga o sau lo lava wha mimika. Sia o kama. Sei whaali i ailanga kalengi lea nga maua ele. I keimi o i le ofisa a o nga lue leo kamuka. I lalo ka inga sko inga o kaukua. Ia, o sau loa, o sau, wako e alu Asuasu. Wa umanga ako, o wakuru fale umanga ako. Le eisi whaalo, le eisi mori, le eisi sima. Ia, ae whawhitai i ngā luenga Asuasu, waga le Asuasu. Ia, se bangue, e o mai kai mingi e le ngā ioi a se fale kari malo, le o koe ka oko e ngai Asuasu. O winga nā o le tangata whinau. O le mafutanga Asuasu mao. E se ale Maliu ole ngaka. E le pei o au o songa brother-in-law. Ai e tala noa Asuasu e kia o e pei o sona uso moni. Mo kele whalavelave ngei ai ngei le pei whafonga i kele whalavelave. E ese ku malosi o Asuasu. Ai maise lava mea tautonga. O au o ke mga o mia se tonga le lei e whai ese whalavelave. Ia ke ia le sau Asuasu o mai. O le tangata fi nau se mea le lei. Le mga Asuasu se me vale tonu. O foi mai le iwa wha. Sau whai ngai ka mai ngā luenga foi sa whai au vātua pa i or Sauniga sa whai meo pusa Maliu. Sa whai a meo pusa Maliu ma. Whakau au o kei sau Asuasu. Uso. Se whai mea se pusa lea wha mole mole. Pako e awe whea ngā pusa. A wha mai se o si o kei i oi iwa. Ia lea lau lefu kua umala malamange. O iwa le kamamungi o i ngā lua koea i ngei Asuasu ma le pusa Maliu e waku i o i iwa. O le kangaka e ngau ma alofa moni i lona ainga. O winga ia o Asuasu e whaangalong le tā, le uka ku whaalongolongo le mori mau o le whanau. Ia ae o se kangaka whi ngau. Wa lewa le mai Asuasu, o le mako mainga le konfenisi, ngei i kausa ngei. Sa o akele ale maku kalangoa i ma uso ma o kua whawhinga ia ma i le ngase o Asuasu a o le kangaka whingau. Le aso ngā whaapinge ai Asuasu i le
I le pinge o le Malolo Manumalo. Au mako ia ilaele. Sa makua sui a fōringo Asuasu. O le upu mongi a wanga o le aka o Asuasu. Ua fia, ua kau, lau o le wha moe moe. Wa ula le pine sa wha moe moe iai. Leo wai ua ngā luenga. Ka ngaka fi ngau. Ia. Karo sia ie koe maua me le wha ngau se si Asuasu. Karo sia ie so o iai le whaife au le Asuasu leo kula i mai ngei. Ia o ngā luenga lei ma ngā luenga sa whai Asuasu. Ia. Anga lele ali e pe yang fa longo le kelo mori maue o se ngaka e le fa kwa o ia le lofa e fai o le lofa o Asuasu i o nga inga lenga ka ko fa longo i mori maua lo na inga o nauso ya ai e nga le o fa longo e fo mele o fa longo kwai i le fai ngo se o ko finge le fai e Asuasu ai anga o loinga sa fa pe nga fai se o ko finge bo le va ngo pingia ai faf kai kele i ngei fai fi au faf kai kele i ngei fai fi au o le kangaka nga lue malosi o se kangaka kausi a inga o le upumongi a nga o le kangaka fo isa ufa moe moe iai i me fai le matou a inga e le mga o Asuasu se me fale kongu ia uso vaku lava lau sunga al Tamā Malolo Manumalo Pea nga whafonga i upua le fo inga whikalai o i saungoa e nga le lale. Le fo inga luenga. La o whakari maile ngō fuanga. Male wala au lau sau uru whare mai. Ia. Alu ia manguia malanga. Mangua le mbaua le avangoa. Whakulo waku lau whianga le sea mar kai saunginga male. Ai ave ia le leo whakawa ai whai mafonga o ai ngalua ia e sao mai pe a mai ala sao nginga o le kalusanga wha mole mole lau fisunga le kai pa ia lau whai ngaluenga ai meise lau sunga le sea malanga mai New Zealand pa ia lau whai ngaluenga ma kako uma wea ngei a mai ala sao nginga kako mapua ngei i le maoka le ngaluenga ia o leo le a ka pengaisinga leanga wa umi ala sao nginga singa fa malu skingo male nga fa lalo fa tai wa fa tai mo ba wa si talinga fa fonga fa lo wa mato apo fo ile mato Fai o la ofenga luenga o fioresia fai la tatu to pese se lango mo sfu mal fa ko kasi al vai mo tatu saudina yo na fa mai era le tatu tapoina se lango no sfu mal fa le pese tatu te pese ai
nei meane ua le aise toe upu a le taʻitaʻi o le sauliga lenei afiafi o le tusi lea sa faitauina i le taimi ua sola le suga i faifeʻau lua le tupu o lona mataupu e ono u te fia faaogāina le fuai upu e 5 e faapea ua tā e le tasi le laau ona pau ese lea o le matau i le vai. Ona alanga lea o ia ua whapea mai, a we lea li e, a wā o le mea no no. O le tāngala aua e Isaia maona soo a perfeta. Ona tāle le isi soo perfeta le la au. Ai pa'u wai le matau i le vai. O le tanga la au sa fai au tafa o le vai tafa i o le tana. O le whea ngainga tuai, o lo whao ngai le upu lea o le matau. O le whea ngainga fōu, o lo whao ngai na le upu ulu toi. Pe a wha whaingo fie le matua ua tae le tasi le la au ona pau ese lea o le utoi i le vai ona alanga lea o ia ua whapea mai a we le li ie a wā o le mea no no e leo se mea leanga le ai tālafu a o lona leanga, o le wha maoni, e to tongi le ai tālafu. O le mea le lei le no no, Paulo. A o lona le lei, o le toe wha foi, pe a uma o na wha o ngā le mea no no. O le tasi lea anga I whanua,
ua mamafi ai le anga nuu fa Samoa o le ola no e no le matatu ai sei banu ai le popo e no le tauanga sei tatau ai le pepe e no le toi sei tata ai le fafie e no le mea whainga luenga sei faunga e no le tupe sei fai ai le maliu ma le whalavelane Alona fa moe e toe fa foi e toe fa foi o tatu fa Samoa e no le fa mole ai toe fa foi le fa fitai you power you return you please and thank you. Awe le ali e. Awa o le mea no. E fori mamai. O le atu popo lena lea o le na mamulu ai le utoi. Awa e leo sana toi. E leo sana mea whainga luenga. Na no mai le wha mole. A o le tangi tui tino lea a lea uso wha perfecta. A wha perfecta nei o na toi wha foi. Ma mamoli se wha fetai. Ua ngoto unga le utoi. O Yoritana. E wha mitalaina o se vai tafe lo loto. Ai uli patoi le palapala. A fai ua moto ai le utoi, e le toi lopo o feo tati ai. A mantua foi le sante e nei la sao whanau, o le tala le sa fai tau ina. Fai atu e le seia, ia, nā manu, au le tā e le whaafitu i Yoritana, o na te ai lea o lo le pela malo au leanga. Ai musu. A whape feo na uta ele, i le vai palapala. E mama atu a pana ma wharapa o vai tafe. Mana naia malmanino malmama i tamaseku. A le whawhetai ia nā mama. Na usitai ia. Na alu ato ta e le whawhitu, te alonga le pena. Na toi fo ia. E momori le whawhetai. Say thank you to Elisea. E palapala i Yoritana. A le vai lea le papatiso a Yesu. Papatiso a Yesu. Na fesili Elisea. I le uso na mamulu ai le uluto. O fea na pau ai le uluto. O na tale e saia o le la au. Ma lafo tonu ale mena pa ua leo luto i fai mele saia. Tango i ai lo dima. A vai e lunga. A ua o pea le ua mea mamafa. O Yesu Keriso. O le la au le atua. O le tasi lea ingoa Yesu. O le la au. O le la au na te sitia, na te whao peopea, na te toi a vai lunga. Le tangata ma le mea ua ngoto le agasala. La vale lau. Lua lima. O Asuasu le mea whainga luenga le atua. Sa e no. O le toi sa e sasala au wai, ma e tutu la au wai. Se iati ia e mawhau e so fale. Wa pau.
toi whaafoi le atua lo lima. You Paul, you return. Toi whaafoi ma ame se whaafetai le atua. You have to say, Oh Lord, my God, thank you. Thank you very much. Thank you indeed. Pauale lo lima. Whaafoi le whaafetai le atua. Ono le mea whainga ruenga sa e no mo. Le atua e whaafetai. Whaafetai tele. Whaafetai tele lava, lava, lava. Le atua o lava. O le lava. O le atoanga le nā. O le loto ua malie. O le lava, o le atoa, ma le atoanga le nā. O le loto ua malie. I le mea whai ngā ruenga sa e no no. Le whanau. Asuasu. Ai alo su e seisi le vau. E te le tingai ngai kau wala au. E te wa ai po whea le mea ngai kau wasu ange ai le asu. O ngā ilo ai lea. O ina o lo ngā lua e lo Tamā. Ai ai ngā lua ngā lo kou ka mā sa tau wasu. Sa kou wa ai ai. O e su e. O sa ili. Ma ngā lua ai. O Asuasu. E le whenga tāo no whai atu. O le ulu toi a le atua. Nea o koe whafo i aku. Le mea whai ngā luenga. I le e ana le mea whai ngā luenga. Have to say, thank you very much indeed. Amen. Se lau sku maliwa le pese. Nā tātou whai ua le tātou sauni.
te muli pea i o tūlanga a aolo mātou tua. Au wao i mātou lava o au mea whai ngā luenga o tangata no i au whi au o le tala lele. A lele i alua lima ma whanau ma inga. Saunia tāpena ina i mātou mo toi sauninga i lea soa tai au. A manuia le tā ape atu le nei au fia le nei pō wha mole. Tu mau mai o mātou lunga malava. Manuia tele o oe le atua le tamā le file muolo walo Iesu Keriso. Ma futa i mātou malo lava ngāna sā. Nei e whaapapau lau.
E le aise mea tātou te whanonoa. Wāre me siri ona tāua, whawhetai le tua ua whaia lona whina ngalo. Ai le o tātou. Whawhetai ngā ruenga de lei tā whaia i Tamā nei. Ona mātou taro, ia maua tona no whanga mau i le langa. Ona o tuafo Yesu. Amen. Ona whaua watu na mātou pesenga le nei ko. Ona u whau maina lea o mātou.
piama. Ole umar dia fara ngolong ole mak ko fi masalo fa pe angeru le lam. Ma ngai o siu fongo ta ko bes. Ole umar dia fara ngolong. Ai pa ngal le. Ya lo fa ko pai ole ga ngai. Lo fa ko ka mau le. Ya le ole mak ko le mau. Ya fa ko fa ba siu ko bes. Mas foi no prego la muor ya pua. Ya mak kalau aku melenggang aku halal. Malolo Manumalo wal klo. Ya lo mak ko so tua. Mas eu me ku ka koi ga lo ko bes fama. Ma kalau melenggang lo ko maulalo. Singa lo ku ba koi. Ka bai nga lo ma. Ya mak kalau le melenggang halal. Afkai. Ini fasa mo kau di bangang mo. Yang oleh so, kalau siang aku ai pe au mau foi at. Walang mesti mai au foi pes. Foi kaya. Maku falenga. Oke kat kongfu. Yang mau e palalu. Ala foi pesengi. Ele foi ingan merel pesia kual o kau yau. Oh, ya mengaku lah. Malaysia semua orang amat spesial. Yang war koi po, taku koi po, baru taku mak. Ya wila. Ini fai semua. Lelah faham mak yang mak spesial buat. Fai waktu dengan dengan faham spesial manfaat. Ya,
Ya kawia inga ia longo madia ele fofonga lokako mo kaisidio ile lang te senga o ngabiinga te o kau ngabiinga ana manga kulea pa ia ngai kuo kai mau kuwa ku ngisi baengo ola ai awal sao sa ma na te ngai na pes aule la langa le rufie de la ra ya se me wa foi ya na pesa wa pa ku po ka ma vai mo tomada ya ka wi ka wi ma fai ka una ai na tu ka vai ole me alo fa ka wa ale ala ai na pesa ka si ya fi da la ya fo jo ma ku meu mai lu po le sko ingo le fo nga bi ai le ni fa ma ka ku fai mo fiel ka ku fia ya mo fa ya ki o kala no fia fi fa bengai wa fia fi ai mo nga fola le fala mo fa ilo fo nga ki e mo sola sa mo fa nga e ko yo i su ma ku leo o ko o ma ku fa pele o sa ma ku fa mkalanga fo mai mo ira fia ai wa fa malo sa wo ila usumo le pese leo ku ko kama sa tu ko mo le kama mo le fa ele sa wa la usumo le pese fa ko fa mo le mai sumo fa ila mo le kala le ngo pelo le tau le langi wa ka ko la usi fa ila ni pe alfa mo le na pe ale ma mo la pese o la ma falupe ia musam fa nga pe mo futolai ya le ko yo ni sa ma kala ele vai que para fantular o le fa ma vai vai ai malu le sua ku ma lo ka ula so ku ni ku ai o moli le nga mo le fa ko dele me nga lu no ni fia o le loko mo le nga e ka ula ngi ngor ni fia fi mo fia o moli ya no ma ku kalu ku ma ku le se sa le fa pe fa ya si fongo a ngi lu la o le fa lo o le o fi fa lo ko nga le ai o nga ngi lo fa ku ka ko le ala ya no le o ma ku ko le mau ka ni sola ba ko ke le usumo le fa la o ka le lo usumo le fa la o singia fa kai mo le fa le nga o ma fa ko ko ti nga fa mo go mo fa lo me so la ngalua el paso fa le nga ko ni fiat fa ko ke le na luego ni fia molia ma ku faro ba kai lo ko mo ngaku yo ku ma ku fa le nga so ka la so ku ai malua mo si el falo si ka o ku wasa mai la kele la kele fika ai ba kai lo ko le mo ngaku yo ba o fa si lo ko si le ku ai ala yo ku ma ku fa le nga ele ma mai ai malua si mai el falo si ka ko yo ta na luego
unga le o pese kurang kali ha kele ya o yele ai ngei ya ko si ye fu farsi ale ase ngal wenga awa kaulanga so folo ku pal pe ngai ale maku maka ngie fia o fuo le ngal wenga na le lo ko musibai maku fa lo ngie fia o so yo yang ala mai le i kai mai ba ba pico mai le ko fuo le ba ko so ya pro ko fa ai fa kai mo ya olha na fa kai foi le lau o lau wal sa lau ba Malolo Manumalo Maliu ole Tamā kala pole bonga bonga le tito nga fa ngora nga kaumbe ai ngomba bela ya e pui ai nga ba fa bol ya fa petele nga kule ya ile isa ma ko kala ngo fa ole lo fa ya kam fa ya ko ai ngor nga Malolo Manumalo ya mas pul kaulang so fu ya wal nga ro ni fe ole nga nga fa o pesi ya le suwa ko ma fungai kasi ngai maluka kwa i ma ko pesa o wa ke pukingo ese no ma ko fa ma ko ya be fa wo pesa le kwa e fa ngale le o mole kwa la ka mo ya la se fa fu la ba wa ka lo singele fi mai ka lo mai au be ka lo ko ma au le lo la wa sa blau la ka mo ya ya lu ni ba ko se peso ko ya saya wala kuluma hai ole kai wala ngar we ngar ngi fiaf duas ko se peso ko por saya ya familia ko pasole ko ya aula wakima ai ngalua ya bo se kaulang war ka ko ma ka ngi tek lau semua le, kau lau kalau le, kau lau singia, kau boleh ngaluang, lembah aku kalau, kamu dia le aku yang kufai, lang wah, hukum baku panenga, siling fakawa le war jauh, kai, ya, aku semua itu terpesi, orang kebanyakan orang baru kau ye lah terpesi, ya lemo selau lea lau suma so pes ya mal maluka kuai ngai o kaf ya da ho wa malu ka bang ya le ma ku kala lea ma ku kalu angale le aku sungai falau kala le oli makau ma ku ka ngalwen ma ku malang da ku fa mal fa mal ngalwen ya lo podia po su de pese wa ga pe ka le lo e ma po por nga lo ngal ka ni ku tingol fa por nga lo ba la ku fa wa ni ku tingol fa por nga lo ba wa si po ga le lo ku pese o lo ku si pa mu yo ko ko lo ni se bingo le ku ni pia e fa fo le se me wo si fa ga le ku fa mu le ku yo ku fa wa ya por nga lo ya lo ku ye po lo ku par fe ngai ba ku ka nga lo ngas ka lo ga ingalo eu ko waro lo fa ma ko ba ma le lo ko pa le ngai wa yang fa lo de kom ya fa ngaru ya lo ko po lo ya ma mu ya ko fa pa ya ma le ba wa ko dala o ya fe se ko la lo ngi pise ma la le ko ko le ko la ko lo ma ko kala le ya ma mu ya ai ngaru ma ko la lo ko le ko ba ngai ya ko ma pa lo ko pai la vale va ngana fai ki kala fai mo fonga wa ngai ku ai lua ki de ko si ya se makala langa ki o wa ki unga ma fa lo lo ya mo papa wa ma bi ko mo wa le ku o malo mo wa la ko ya le ku ma Malolo Manumalo a fai ko fa mo di ngai ku ai então uma faz na fala de peixe na ia le pua e ia um alfaiaco e foi peixe nem olhar foi de fama o uma ia uma lá foi peixe uma peixe mais ai fiquio uma tem olhar peixe nem Malolo le foi peixe ia ngolanga wa no ko vai a sa ia almanga mau que peixe a cauleau ole pa bia mo ki o mo mako foi au mako manga ave mako foi au mako vai
Pele ngofo le ma ko ma. Ya lo fa ya po. Ya. Pa ke kai pele lo ko wai no fa ku ko mo fa mari. Ka unga ya lo fa mia le kua. Ka kum pele. Hey, le o fa nga winga. Ko se. Mo ka ku ma fa nga. Ya. Ya langi mo male sunga de li fa au. Hey. Ya fa pe fo I Tamā Malolo Manumalo. Mo wala vanga mo le. Hey. Karai ya wale lupe solo mai o Paulo Mangafa ya spo wa kaya mau le lau. Hey. Au ngi solo le fue. Le lau do koko. Ya wa. Kau ke au mai o Paulo Mangafa. Wale fa. Moi. Me ya fiafio la makofo. Hey. Mama o ngo. Mo le va o ngo. Ya. Wale ko faino. O wa ko fa lo nga mau ko kiunga ni fiaf. Ma ko fa pelea. La maku ese mal mafaro ko ele. Fa ke kene me me opa. Ai fa lo. La ka ko mo. Ya. Kas. Ele sua para pau. Vai mal, eu não vou te deixar sem trabalhando. Alô, Lava. Eu não morri, eu Ya, soy fuera. Ya.
Lisa.
Molimau le anganga I loto ua liliu loto ua liliu o whanau lava I lato ma ainga o Yesu ainga o Yesu la tote file muai pe la tote fafeta ua ia fa'aolama Tangata tau e o Yesu, ua e vai sea. Sea se mea ua whewheri, I le au tau le nā. Pina ma wha amalo si ai, e le tu mau le po. Ma ai o la o lua e o le whetu o le Ia whaatua pe I le ua lofa mai Ma whai le leile taua ne Ia manu malo ai Ma la tamai le file mi E sui ai le tau E sui fo I le pongisa I le
Te le whalolongo wa Siona. Te le mapu foia wa o Yerusalema. Se ialua e la wa mirtonu e peo se mea pupula. Malo ole tanga e peo le sulua mumu. Se ia va ainu e se la wa mirtonu. Ma topo o ma latau te va ai lo mamalu. E ngoa foi oi le ngoa fou. E ta ua mai ele fonga o Yehova. Fai oe ma pale matanga o fiele a o Yehova. Ma pūlo o le tupu I le alofi lima o loa tua. Le lalolangi umai. O maia. Se o tātou vi ia le atua le Tamā. Ma le atua le alo. Ma le atua le anganga pa ia. A mata mai nei lava e o I le whavavau. Amen. Amen. Ni afi se o tātou tau soa whātasi ma mawha o le abenga. Ono le matui tui ma le tingā o le oti. O ai ono onga. Ai tātou te talo I le tua I luna mawhana whana. Se sufi ai loto ma nganga wha mau. Ia ono le walau pa ia le tua. Tamā pensione Malolo ia Asuasu. Le ala mātou, alo le mātou ngaruenga masani, le mātou pese-pesenga. Ka malu atu foi I tau whaafonga, I lau whai pese nei, ia sila fia talenga ia lau wapi. Ia o ngai o aso whape nei, ai. Le a mātou, pese atu le nei a fiafi. Pe awa o maku me pesi. O ka ua lero maku o mai. Si o ka punga de bui fatas. Ha ma ma de venga. Ala
a mata le mātou ngā wenga nia fia.
Thank you.
Ai le
kaya o ka vai fawa o Malolo e alo ko lo fuso ko Malolo ina me sponsor nei ku waru las ia fa o ka sai me ko fala o sumo pe la mo para lei singa do apeti ku wa o ia ma o mala ko maru ni pia o ma ku swa ko le para na fa lor pa tai ia no fa ya tu tanyo sol ia ele fa yo so ma tu lo le ngo ma fa ko le avenga le ia Right. Papele ya la fai watu matu pesi pesi. Sen fa mo le matu ngor benga nei po. Right. La ke so ya kul malu.
Ao mai foi le polisa o mātou nei noa. Po whea a mātou wanga i ai. Ao e lava o le malama lama o le alofa tu noa. E te wha malama lama o mātou loto. E te wha malama lama o mātou wala. Pe a wha ina le soifua mo lo mātou wola mai vai. Wha vitai tele lo wanga le nei. Wha vitai lu alofa o wha nuina wha moe moena. Ai meiso Sauniga mata o le Tamā. Mātou te le ma whaia whaia. Te au noa mo o elo mātou a sua e taito o ruina i mātou a lau whanau. Tātou ma oe le nei po. O ma e ala mātou ngā ruenga pese le li. Whai lea ma pese i te ia sufi eia nganga ma loto. Ma whatia ono o ti ngā o le Maliu ma le oti. Le li e, wa umana e au ao i mātou a lau whanau. I le oti i ma le ola. Tātou ma oe le li i o toi Sauniga o te toi. Wha ma ngalo o mātou te se wha mole mole. Ke liso ua mātou wole ma ta talo tuai me. Amen. Solo leo malo ni wofe mo lo le langi fa kuanga le ko le fia. E fa malurua tu va talai. Sa waia la su Ma wole. No swafa. Fa mai la ku ma wel. Se fa mai atua le mātou ngā ruenga nei fiafi. Wa umona. Mo mori atu le laula au ma le pā le o paitisi. Tūlanga masani o aso wha pe nei. Wha pe leo sa mātou tala. Le toi tu ma o sa mātou wha tala. Le anga waru le aso. Taun whaise Malolo. Le ase mea alofa lau whai pese le nei a fiafi. Tau wana tu watu i tau au. Le ase me mawai. Tau wana whai tau wane ai. Ngā ruenga whao whai pese nei po. Tāru sia le anga le leo le ni. O mori loto so i fua o sa mātou wola le aso a tai au. Toi Sauniga ole Tamā, pensione Malolo Manumalo. Ia ua mani mala. Ufi a o le ali lo to so i fua o sa mātou wola. Ia o tātou maua le aso fou. Vi ia le ali i mea sidi nā te Sauniga mo tātou. Ia le mātou tala le nea fiafi. Ia, kai sa moe lau sumoe. Ia ua kana lelei. Leo ko whai, le una sa moe mātou le fia. Ia, ko lau leo ko se maila. Sa moe? Ia, si ia, kana lelei, le lili kamu kau ka mātou sumoe. Leo ua ko whai mpungango, tusengo kai kai pese, ale maurungo ngā luna whai pese. Wale ngā luna whai ni kau fiafi. Ka ia ni whakawao ki kala whai mpungango aina lua. Ngā mai ko wala mai maurungo i aina. Moli le ngā mai whai pele o leo ua. Whakawao e langi kau ngausi ki kau fiafi. E senga makiinga malanginga. Ia mo moli mai ele whiau ka moli moli. Pare whiau wha mawhanga. Ia wala ngo ngai le mawhanga ai ngalua. Meso ki ngā malango whara. Kapi e sela o kong sa ngau kia ila i ngei. E maka ngau kia o le au pese mare. Kau mingo ni kau fiafi. Kau kia le ni le ngau whangu o ngei. Kapi e kele mo le ngā brenga. Pai mo lo kusui fuofo mo le kumbala kia. Kasi ngei kukingo e. Ese le waka ngofi ale alu kan kala ko pese ma ko kai mi sabal bali fa pegi na rolang ai fa pese le mo na ru na mi ya wolo mo kino mo kan ni le ya ko ma reba kai kalo ai ngua na ngua ba ngo kwalo ya ka mo ye le ko na ko ma reba da ko fa pai le ko ma au le lau whatsapp lau ke ko ba malo ya fa pegi Mako fira ko kapinga ya o mako fira sa lau le fo Tamā Malolo wo ko ma ko se impia ya o malia la ko pa lalo ele nga pule ya o tele al fio kala mo ya lo pa ye wa la so fa wa se le nga ko nga su ya fa pe ko ni ko fo ya o pa ya o le sa mo mo ele lava le o Malolo ya ko ka pe mo le malo se wa pa ya nga pule ya o ngā ruenga le pua i le kau ia i lalo ngei sa o le lei sa kau ia ni lang ka mauia le pua ka o le wha whelo loai me le anguru me le angai whanua e whapenga ya o le a kau whaia pai nganua e me sport ngā ma le ngō pualo ya ma kauranga so pua la i wale ngā ruenga ni fiak ya la kulong la au la kupateu whatsapp lau
lima pusapisopo le pusapa le lopo pe mo e kau le ona ni lopo na mo ini sorry fa fa mo nga ver pa tai malo ya busu ko fa ko nga mai le marupa wala wa ki sa ko fa ya so so ngi balu wa ka ko pese ni ya kusa leo ka ko fa pese bakas pa tai ya mau ke aku ni ngau lima pusapisopo ya sepusap Olo ko ngalu na pese ni fia fia ma ko ko ngalu ngala va fa mu ya le kwa pa tai ko ka le ru me la ko ya ba ka ro ko ngalu ma fa ko pese wa fa mo mo ni fia fia duas fu sa pisopo ya ko fu sai tai ya wa ye mala ku ka ma ka nga wo mo ka penga ku ka sese ya masih mangaba ki nga boleh ya wala ko ko pama ya ya lawa ya wa ma mukib ai fa ala ba le ko se le ngi le wala suwa ya wa ala le ya o ma ko la fo kalau ai ko ma nga ma fa ngau ya ala le ko la suwa ko la ko le ya mo pelo kele ya lo kele ka ma se so ya mo wale ko fa mo ya ko wa fa mo talai wale ya lo punya lo pes wa ya le ko ko si ko le ya lang ye so no binga ya a se ko fa nga ma lo ko ya o ma le ko fa nga ma lo al fa ka o mu ya ko lo binga fa mo ka ya ka ko la ko ya li yo ka mo ya ko lo binga wi ai ngalua aku malu buing ada lu boleh gua berfarol. Pakai. Ini tu sim sama tu tal. Ayo we ba trai ni ya. Kalau falo alu. La sila de lang. Dai. Untuk ese mana ngau le so. Ngau le tu na fa tu mu sosial. Dai, ola. Se o ne asu nei a tu mu tai au. Dai. Kam wi le tu. Me o to fa ye nei po. Dai. Wi lau matai au. Ei ole atu to o wale. Tenga ei male to Sauniga ole Tamā. Ya. Tu male le atu po niu. E mau ma fa manatu. Wa tenga im pa olo manga. Ai mai so le fa nga wenga. Tatu tal sia le anga le ole ni ya tai au. Ya mau se malosi. Pa mai wenga. To Sauniga ole Tamā Malolo. Ole matu tala le. A matu. Ya matu wo pe tala ta wasu. Yo matu kukula tu to ese malfale ya la fa tatu fa pena yo no fai o ia gol sua ku kala po fa tai ya ko ese ka wa alo lama alo sei